Tide na di 16th de ɔf Novɛmba 2021. NEC dɔn finish dɛn invɛstigeshɔn fɔ wetin bin apin na Koinadugu. Bay-ilɛkshɔn bin de na Koinadugu insay Ɔktoba. APC akyuz NEC pɔsin se i chenj nɔmba. SLPP sɛf kam wit a kawnta akyuzeshɔn. NEC jɔs de midul. NEC se, una no wetin? Dis wan we una dɔn kam wit so, wɛl, wi de go ahead ɛn anawns di rizɔlt. Bɔt wi go stil du invɛstigeshɔn. Wetin na bin di akyuzeshɔn? Akyuzeshɔn bin de se pɔsin we de wok fɔ NEC chenj nɔmba. Se chenj nɔmba frɔm 049, i chenj am to 149. Dat na bin Ɔktoba. NEC se, yɛs, wi aware se sɔmbɔdi chenj nɔmba. Bɔt dis pɔsin, i nɔ jɔs chenj am so. I put in inishal de fɔ mek wi no se in na in chenj am. Na so NEC bin tɛl wi. Bɔt dɛn se dɛn go invɛstiget. Ɛn ɛnitin we dɛn fɛnɔt, dɛn go kam fɔ kam tɛl wi. Udat du di invɛstigeshɔn? Yu want fɔ aks? Wɛl, na NEC invɛstiget dɛnsɛf. If yu want fɔ aks da wan de. Bɔt dɛn se dɛn want mek wi no se it was done professionally. Nɔ yuki-yuki biznɛs nɔ de de. Bikɔs dɛn na profɛshɔnal pipul. EU se we dɛn kam na di grɔn na Salone, we dɛn go arawnd fɔ aks pipul dɛn, pipul dɛn pɔynt pan NEC, se dɛn nɔ trɔst dɛn. Dɛn pɔynt pan Salone polis, se dɛn nɔ trɔst dɛn. Dɛn pɔynt pan PPRC, se dɛn nɔ trɔst dɛn. Dɛn pɔynt pan di judishiari na Sierra Leone, se dɛn nɔ trɔst dɛn. EU sɛf, dɛn fɔlo-ɔp tim bin gɛt fɔ put am na prɛs rilis fɔ mek wi ɔl si wetin dɛn bin fɛnɔt we dɛn se dɛn rich na Salone fɔ fɔlo ɔp. Wɛl, pipul se, way wi fɔ biliv EU ɛn diskrɛdit dɛn instityushɔn ya we EU se pipul dɛn de kwɛstyɔn? Dɛn yu gɛt pipul dɛn se, wet. Wɛl, if i bi se na tin dɛn we bin apin ɔp di mun, usay wi nɔ de, yu go se yɛs, wɛl, wi nɔ bin de de, mebi EU na in bin de de, bɔt na in mek dɛn se wetin dɛn se. Bɔt sɔm man se, wet o. Bɔt dɛn tin ya, i apin na grɔn. Pipul dɛn bigin pɔynt pan kɔnstityuɛnsi 110. Dɛn brok balɔt bɔks. Polis bin de de. Polis nɔ du natin. EU dɛn stet se bikɔs ɔf dɛn 10 palimɛnterian dɛn we di judishiari, na so dɛnsɛf yon tek kam insay. Ɔlman in nem ple. So a biliv se rayt naw, ɔlman de tray fɔ klia in nem. Fɔ mek EU, if na bad dɛn min, lɛ wi si am fayn fayn wan. So, NEC ripɔt dɔn kɔmɔt. Their findings, i dɔn kɔmɔt. Bɔt sɔntɛm, bikɔs na bin Ɔktoba yanda, yu go wan fɔgɛt. So pliz, alaw mi gud ɔfis fɔ rimaynd yu aw NEC bin andul di mata we bin jɔs apin insay Ɔktoba. Dis na Christopher Jones, we na di tɔkman fɔ NEC, de ansa kwɛstyɔn na Radio Democracy 98.1, we di tin bin jɔs apin. Lɛ wi lisin ya. Rayt naw, wi de go na NEC, usay Christopher A.A. Jones de ɔn di fon fɔ rispɔnd to kɔnsan dɛn we di pati dɛn gɛt. Good morning and welcome to the program. Good morning, Salone. Good morning. Ɔrayt, fɔstli, lɛ yu stat fɔ kɔnfam fɔs fɔ lisina dɛn if NEC dɔn risiv di kɔnsan dɛn we di tu pɔlitikal pati dɛn we kɔntɛst di bay-ilɛkshɔn na Koinadugu Distrikt dɔn mek fɔseka kɔnsan dɛn we dɛn gɛt bɔt di bay-ilɛkshɔn rizɔlt we una anawns. NEC dɔn risiv dɛn kɔnsan ya? Yɛs, National Electoral Commission dɔn risiv protɛst lɛta frɔm Sierra Leone People's Party ɛn frɔm All People's Congress frɔm di ilɛkshɔn we wi kɔndɔkt on Saturday, the 2nd of October. Una na bɔdi we rispɔnsibul fɔ kɔndɔkt di ilɛkshɔn ya, fɔ lɛ dɛn go kɔmɔt fri, fia ɛn sɛf lɛ di pati dɛn we invɔlv satisfay wit di awtkɔm ɔf am, bikɔs i fɔ bi pisful. As dɛn kɔnsan ya dɔn rich na una dɛsk, na wetin na di rispɔns ɔf di National Electoral Commission, NEC, fɔseka di kɔnsan dɛn we una dɔn risiv frɔm bot pati dɛn? Bifo dɛn protɛst lɛta ya de kam, di National Electoral Commission, as a responsible public institution, dɔn sɛt ɔp a four-man committee fɔ luk into di queries, fɔ luk into wetin apin we stɔp tallying na Koinadugu Tally Centre, ɛn ɔlso fɔ luk wetin apin we balɔt bɔks dɛn bɔn. Pay attention, yeah? I se wetin stɔp di tallying na di tally centre ɛn balɔt bɔks dɛn bɔn. Four-man committee go sidɔm wetin mek dɛn stɔp di tallying ɛn wetin mek balɔt bɔks bɔn. Na we di tin bin jɔs apin o. Mista Jones, kɔntinyu, sa. So da bɔdi de made up of senior staff dɛn, we inklud wan ɔf wi nyu constituted department, we na di Department of Ethics. Oke. Udat dɛn de pan dis four-man committee? Dɛn gɛt a nyu dipatmɛnt we na Department of Ethics. Pɔsin we de riprizɛnt, i se senior NEC officials dɛn. Dɔn pɔsin we de na di Department of Ethics sɛf mek ɔp ɔf di four-man committee. Dɛn go investigate. And one of the terms of reference na fɔ also look at the quality of the polling staff. Oke. Di polling staff. Nɔ fɔgɛt. Bikɔs jɔs naw wi de kam put na tebul wetin na dɛn yon investigation, wetin dɛn kɔnklud se. Na mek a jɔs de tray fɔ rimaynd yu wetin dɛn bin tɛl wi se dɛn de investigate. Oke? I se the quality of the polling staff. Did we recruit the best of our polling staff? Was the mistake made by our NEC staff, was it intentional or was it a breach of reconciliation procedures? Intentional ɔ di procedure we fɔ fala, i nɔ fala am. Na tu wetin dɛn gɛt fɔ luk insay bak. Se na by willfully i du am fɔ chenj da nɔmba, ɔ, wɛl, i nɔ bin ɔndastand. Na in mek, na mistek, na jɔs mistek. These are some of the things and more others that the committee will be investigating on. Na sɔm ɔf dɛn tin ya we i dɔn tɔk so, wit ɔda tin dɛn, na in da four-man committee go sidɔm fɔ investigate. And once they are done, dɛn go kɔmɔt na do korokoro wan and inform the public about the outcome. We dɛn dɔn dɔn, dɛn go kɔmɔt na do korokoro wan fɔ infɔm di pɔblik. Aw yu tink se dis wan we Mista Jones de tɛl wi, aw yu bin fil se dɛn go du am? I se we dɛn dɔn, dɛn go kɔmɔt na da korokoro wan fɔ tɛl wi. Yu tink se dɛn go kɔl prɛs brifin? NEC go kɔl prɛs brifin? Yu tink se dɛn go go na redio ɛn tɔk? Ɔ yu tink se dɛn go jɔs rayt am na pepa, prɛs rilis, dɛn shia am, ɛn dɛn yu we sabi buk, yu go ebul fɔ rid am ɛn ɔndastand? Wɛl, yu we sabi rid bɔt nɔ ɔndastand wɛl, i lɛf to yu. Aw yu tink se, bikɔs i se korokoro wan, dɛn go mek dɛn fayndins bi known. Na di fayndins wi de kam tɔk bɔt tide o, bɔt aw yu tink se NEC go infɔm di pɔblik se wi dɔn dɔn? Mista Jones, kɔntinyu. Of the investigation will continue to be a commission of integrity and confidentiality. So, in as much as una dɔn tek da internal disciplinary action de fɔ sɛt ɔp a kɔmiti fɔ investigate, but also a very strong allegation de kɔmɔt frɔm di All People's Congress, APC pati, we se dɛn gɛt ɛvidɛns fɔ sho se wan pan di RRF fɔm dɛn we dɛn bin gɛt na di tali sɛnta, discrepancy bin de in terms of figures. Usay dɛn de klem se di wan pan una wokman dɛn bin ad figɔ fɔ di SLPP, we mek dɛn ɛnd ɔp win di kansilɔ sit na Ward 155 na Koinadugu District. Wetin NEC dɔn du wit da very specific allegation de we de kam frɔm an ilɛkshɔn we una ɔlrɛdi dɔn kɔl a wina fɔ? If you call am allegation, it is yet to be proved. Bikɔs wi no se di sistɛm we wi gɛt, bikɔs na RRF, result reconciliation form, i simply min se if a gi yu 30 balɔt pepa bifo 7 o'clock, at the end of 5 o'clock, yu fɔ tɛl wi ɔmɔs invalid, ɔmɔs valid vot, ɔmɔs de we pwɛl. So if i nɔ balans, i nɔ go pas tru di sistɛm, bikɔs di sistɛm by default, i go rijɛkt ɛni nɔmba we nɔ reconcile. So dis NEC staf, one reason or the other, i fɔ chɛk ɛn reconcile di balɔt at the bottom part of the reconciliation form and not at the top. Bɔt wetin wi kɔnsida, dis NEC staf, i pɛn dɔŋ in signature to dis figɔ. Pay attention. Na so i bin de ɛksplen to wi we i bin jɔs apin insay Ɔktoba, fɔs wik insay Ɔktoba. Na i de ɛksplen so wetin di NEC staf du bɔt dis discrepancy we di APC bin de allege se NEC dɔn ple wit di nɔmbas fɔ mek SLPP win. I min se na mi chenj am. Bam, na in chenj am. It was not intentional. Dis na wetin Mr. Jones de tɛl wi. Se di NEC staf we i put in yon initial de, i min to se na in chenj am, i nɔ du am by willful. Dis na bifo dɛn stat di investigation o. Yu wan yɛri am bak? Mr. Jones, de tɛl wi bak nɔ ya. I min se na mi chenj am. It was not intentional, bikɔs if pɔsin dɔn go tif, i go kɔba in trak. Bɔt dis wan, i pɛn dɔŋ in signature, own up to responsibility. But nevertheless, the commissioner that was in charge, Commissioner Edmond Sylvester Alpha, asked this NEC staff to stand aside, keep away from the process, and the process went on. So despite that, we are still going to investigate that. We have our own internal committee that we have set up. And once we find him, if we find him wanting, he's going to feel the wrath of the commission. Oke. A wan mek yu pe atɛnshɔn. I se di NEC staf, we dɛn fɛn ɔt dat, dɛn tɛl am fɔ stɛp asayd. Di staf, dɛn se stɛp asayd bikɔs dis yuki-yuki biznɛs we yu wan luk bring, oke, ivin do yu put yu signechɔ de, yu initial, fɔ sho se yu na yu du am, stɛp asayd. Dɛn tɛl wi ɛni ɔda tin bɔt di RRF fɔm na ya? Wɛl, yu go se na in mek dɛn investigate, nɔto so? So wi nɔ yɛri natin bɔt di IRF fɔm. Bikɔs na in di opposition, we na di APC, bin de pɔynt finga pan. So, step aside, sir. He did. Willingly. I go na kɔna. Oke. But thank God he has said it. It's an allegation. Wetin again nɛk nid fɔ pruv fɔ lɛ una fɛn dis individual wanting, we yusɛf dɔn state se, insɛf dɔn kɔnfam se i du sɔntin wit di nɔmba, di figɔ dɛn na da patikyula RRF fɔm? Wetin nɛk de wet fɔ si again we go go biyɔn in yon kɔnfameshɔn? It's a process. I am not part of that committee. I'm a spokesperson. They have their own terms of reference and they'll be under oath. So let's just wait for them. Even the police, they will not just do mago mago investigation. Let's wait. And the political parties, the Salone People's Party and the SLPP, na wi patna dɛn. Lɛ dɛn wet, wi go kɔmɔt. Wi gɛt difrɛn fɔm we wi go adrɛs am. If wi nɔ adrɛs am na PPLC mitin, wi go kɔl dɛn, wi go diskɔs. Wi stil mentɛn dat na wi na di onli credible institution na Sierra Leone we gɛt di mandate. As far as the constitution is concerned, section 33, wi gɛt di pawa fɔ kɔndɔkt elections. So wi go disiplin ɛni of di ɔfisa we du sɔntin intentionally. Wi nɔ kam fɔ kam ple ɛni yuki yuki pan biznɛs. We are conducting elections where the outcome of elections should be acceptable by the people as results. That is the position of National Electoral Commission. So, Mr. Jones, bifo yu de lɛf wi, NEC dɔn go ahead ɛn dɔn kɔl di wina dɛn fɔ dis patikyula by-election, ɛn unasɛf no se wan pan una staf dɛn we du sɔntin we afɛkt di rizɔlt. Una dɔn kɔl di wina naw. Wetin gɛt fɔ apin to da pɔsin we una dɔn kɔl wina, bɔt prɔblɛm de wit di figɔ dɛn we dɛn gi to di pɔsin we una dɔn anawns se win? Let us put it straight. First, you say allegation. So let us leave it as an allegation. Mi se, fɔ lɛ di prosɛs go tru we yu de tali, di reconciliation, Dr. Richard Konteh knows that very well. I fɔ balans. If i nɔ balans, i nɔ go pas. So wi want fɔ no wɛda dis pɔsin na intentionally i du am ɔ na by mistake. That is what we are investigating. All right? Bɔt di rizɔlt fɔ go ɔn. Di kɔl of di rizɔlt fɔ go ɔn bikɔs di CEC, afta i dɔn kɔnsɔlt wit di Board of Commissioners, i nɔ si ɛnitin we fɔ derail di prosɛs. Because at the end of the day, di wan we di APC de kray abawt, which is the chairmanship, who won it? Udat win am? Na APC na in win am. Di ɔda wan we de tɔk bɔt fɔ di kawnsilɔ, we wi opin di RRF fɔm, wetin wi si de, nɔbɔdi nɔ chenj am, na in de de. Bɔt stil, i ɔl de ɔnda investigation. Bɔt wi nɔ de ple ɛni blak bak poll elections. Na clean and transparent election. We are asking everybody to have confidence and trust in the National Electoral Commission, as it is the only credible body that will be able to conduct elections. The investigation will be conducted starting today, Monday, and we'll come out to the public to tell them the outcome of the investigations. So aw lɔng dis go gɛt fɔ tek? Soon. It will start today, and we'll get the information. Many thanks to you, Christopher A.A. Jones. I tɔk on behalf of the National Electoral Commission, NEC, fɔ. Oke. Wi se thanks to Radio Democracy fɔ da wan de. A bin tɛl yu se dis na we di incident na Koinadugu bin jɔs apin. So Christopher Jones, we na in de tɔk on behalf of NEC, kam fɔ mek wi ɔndastand exactly dɛn pozishɔn at that time. Da tɛm de we di tin apin, na so Christopher Jones bin sawnd. Wɛl, dɛn dɔn dɔn di investigation. Aw yu manej no? Hey, NEC jɔs kɔnklud by-election na Kono ɛn Kenema. Dɛn jɔs kɔnklud by-election. So, for one reason, di NEC chia, na in rid di rizɔlt. We i de rid di rizɔlt, na di tɛm i gɛt fɔ mek wi no se wetin bin apin na Koinadugu, ɛn dɛn bin dɔn dɔn no. Ɛn lɛ mi nɔ tɔk fɔ am. Radio D, Budia, una tɛl wi ba abawt the just concluded by-election. Satide, Novɛmba 13 dis ia, di National Electoral Commission, NEC, we na dɛn gɛt di mandet fɔ kɔndɔkt ilɛkshɔn, bin kɔndɔkt tu lokal kansul bay-ilɛkshɔn dɛn. Wan na Constituency 021, Ward 069 na Kenema City Council, ɛn Constituency 027, Ward 091 na Kono District. Usay di ilɛkshɔn fɔ di Constituency 021, Ward 069 na Kenema City Council, na tri pati dɛn bin tinap, we na SLPP, APC ɛn RUFP. Ɛn dis wɔd ilɛkshɔn bin kam afta we di chif administretɔ fɔ di Kenema City Council bin ripɔt to NEC se di kansilɔ na dis wɔd, Alfred Ndowa Barnett of di SLPP, tek stɔdi liv. Bɔt ɔmɔs pipul dɛn we vot na di Kenema City Council ilɛkshɔn? Mohammed Konneh na di Chief Electoral Commissioner na NEC. I ɛksplen. Analysis of results, Ward 069, Kenema City Council. 24 polling station results were entered into the results database, representing 100% of all polling stations in the ward. The voter turnout was 1,544 out of a voter register of 6,834, giving a percentage turnout of 22.6%. The total number of valid votes cast was 1,475. There were 69 invalid votes, representing 4.5% of total votes cast. Mohammed Konneh bin leta anawns di kandidet we kɔntɛst ɛn win di ilɛkshɔn, we bin na Kenema City Council. The results are as follow. Kaso Anita Sarah, SLPP, 1,059 votes, representing 71.8%. Samu Alex Braimah, RUFP, 51 votes, representing 3.5%. Ɛn se RUFP, di invalid vot we na 69, i pas dɛn yon 51 sɛf. So mebi if dɛn bin ebul fɔ tich di pipul dɛn aw fɔ vot, sɔntɛm da 69 de fɔ bin ad pan dɛn yon 51, dɛn dɛn go gɛt wan kayn nɔmba we go pas 100. But I don't know. Mr. Konneh, continue, sir. Yajo Hassan, APC, 365, representing 24.7%. Therefore, in exercise of the powers conferred on me as National Returning Officer, I hereby declare Anita Sarah Kaso of the Sierra Leone People's Party, who, having polled the highest number of valid votes cast, duly elected councillor for Ward 069 in Kenema City Council. As na bin tu bay-ilɛkshɔn NEC kɔndɔkt Satide, Novɛmba 13, bɔt di Chief Electoral Commissioner nɔ bin anawns di rizɔlt fɔ Constituency 027, Ward 091 na Kono District. Bɔt wetin na di rizin fɔ dis? Violence erupted at the polling center, UMC Primary School, Yaya, with center code number 03131. Yu yɛri, ɛn? Violence bin apin na di polling center we de na Yaya. Violence in election. Ɛn dis na jɔs by-election. Wi stil gɛt wok fɔ du. We still get work to do fɔ ɛdyuket wi pipul dɛn se na da tɛm de yu fɔ go ɛksasayz yu rayt. Nɔto da tɛm de fɔ go fɛt fɔ udat yu tink se gɛt fɔ win. Nɔto da tɛm de fɔ go ambɔg di prosɛs. Na da tɛm de mek yu a tru sitizin fɔ go ɛn go spik yu vɔys, kast yu vot. That's the time right there. Bɔt nɔ, wi dɔn tek am se bay-ilɛkshɔn o, ɛni kayn ilɛkshɔn o, wi fɔ sɛt gbos-gbos, wi fɔ fɛt ala-ala. Wi stil gɛt wok fɔ du fɔ ɛdyuket wi pipul dɛn. Se fɔ ɔl yu layf we yu de kɔl yusɛf Salon pɔsin, this is the time fɔ pruv am. Bikɔs wetin du? Yu want fɔ mek shɔ se yu bi pat ɔf di pipul dɛn we mek yu voice be heard. Violence in election. So da patikyula polling station de, Lɛ wi yɛri am, we i ɛksplen wetin bin rili apin. That disrupted the counting process after the close of polls. Dɛn disrupt di counting process afta dɛn dɔn vot dɔn. Yu want fɔ aks usay Salon polis bin de? Ɛn? Lɛ wi kɔntinyu. Merging of the provisional results that was tallied in favor of the two leading candidates was 272, which is less than 594, the number of voters on the register of voters for the affected center. In respect of the incidents of violence that took place in Yaya polling center and backed by complaint from the independent candidates, I, as National Returning Officer, hereby countermine the result of Ward 091 until proper inquiries are made on the issues raised. Oke. So na Yaya, di independent candidate we vot, we bin stand na Kono, insɛf i gɛt nɔmba. Ɛn di pepa we wi si de pas pas, i luk lɛk se Yaya insɛf i pul nɔmba de. So insɛf nɔ gladi we i luk lɛk fɔ se dɛn wan kansul se bikɔs ɔf wetin apin na Yaya, dɛn kansul am. So i go de at a disadvantage. Wɛl, i bin rez in vɔys. Naw yu yɛri di returning officer se bikɔs da wan de kɔmplen, dɛn nɔ go jɔs go ahead fɔ se, oke, wɛl, bikɔs dis na wetin wi bin dɔn du, wi bin dɔn kansul yanda, we wi put am, wi put am na di skel, i luk lɛk fɔ se dis na in win, bikɔs na dat nem bin dɔn de go arawnd. Bɔt naw, dɛn de kawnta se da wan de we dɛn bin dɔn anawns, i nɔ ol egen o. Ɛvritin de on halt til dɛn investigate. Another investigation. Di fɔs wan na Koinadugu investigation. Bɔt da wan de yon, dɛn bin anawns rizɔlt. Dis wan na Kono investigation bak. Bɔt in yon rizɔlt, well, tentatively, it's on hold. Dɛn dɔn kawnta ɛnitin we yu bin si se i tan lɛkɛ fɔ se wina bin de, i nɔ de egen. So naw dɛn gɛt fɔ finish ɔp di investigation, dɛn dɛn go mek wi no. Kɔntinyu, sa. As ɔl dis de bi, NEC bin sɛt ɔp kɔmiti fɔ luk insay di Koinadugu ilɛkshɔn we NEC kɔndɔkt dis biɛn tɛm, afta kɔmplen dɛn frɔm di pɔlitikal pati dɛn we tek pat na dis ilɛkshɔn. Bɔt wetin na di fayndins we kɔmɔt frɔm di invɛstigeshɔn we di kɔmiti du? Mohamed Konneh bin ɛksplen. So after the Koinadugu elections, we set up a committee to look into the allegations that were made by APC as well as the SLPP. They have concluded their investigation. The findings have been submitted, presented to the two political parties. Oke. Dɛn dɔn dɔn. Bikɔs dɛn bin tɛl wi se koro koro wan, dɛn go mek wi no we di invɛstigeshɔn dɔn. So naw, di wan we de ahead ɔf ɔl di pipul dɛn na NEC. Na in de tɛl wi naw se dɛn dɔn dɔn o. Ɛn we dɛn dɔn, dɛn nɔ jɔs tek am so. Dɛn fayndins, dɛn sɔbmit am to di pɔlitikal pati dɛn, di tu dɛn we de akyuz dɛnsɛf, we na di SLPP ɛn di APC. We also presented some of the evidence we obtained to some of our international partners. So, dɛn nɔ tɛl wi di intanashɔnal patnas, bɔt i se sɔm ɔf di ɛvidɛns we dɛn gɛt fɔ bak wetin dɛn de tɔk, dɛn dɔn gi bak to intanashɔnal patnas dɛn. A nɔ no, una bin gi EU fɔ mek dɛn no se una de du una wok, ɛn una dɔn tɛl se na una na di onli krɛdibul bɔdi we de kɔndɔkt ilɛkshɔn na Salon. So ivin dɛn kɔlɛj ilɛkshɔn, ɔl dɛn chɔch, kansul, eria ilɛkshɔn, na NEC nɔmɔ o. So if yu wan kɔndɔkt ilɛkshɔn, yu want credibility, go haya NEC. If yu ebul pe dɛn. Bɔt dɛn gi intanashɔnal patnas dɛn. Ɔlrayt? But what is important that we clearly have no reason as a commission to reverse the decision which we took with regard the certification of the results for Ward 155. So, clearly, afta dɛn dɔn dɔn, wetin dɛn fɛn ɔt nɔ difrɛn frɔm wetin dɛn dɔn du ɔlrɛdi, we dɛn bin dɔn anawns di wina. So the winner still stand. We have investigated and we have established evidence that cannot warrant us to revert that decision. Wi dɔn investigate, ɛn di evidence dɛn we wi kɔlɛkt, da disishɔn we wi dɔn anawns dɔn se dis pɔsin na in win, na in win. Wi nɔ si natin de fɔ chenj am o. And we stand by the results that was announced on the 6th of October 2021. Wi tinap pan da rizɔlt we wi bin anawns Ɔktoba 6, 2021. Wit ɔl ɔf di ishu dɛn ɛn kɔnsan dɛn we dɔn de kɔmɔt frɔm politikal pati dɛn ɛn di pɔblik bɔt NEC dɛn wok, mek Mohamed Konneh, we na di Chief Electoral Commissioner na NEC, bin ɛnd ɔp ashɔ politikal pati ɛn di pɔblik se ɔnda in lidaship, i go ɛnshɔ se NEC kɔndɔkt ilɛkshɔn dɛn na di kɔntri fri, fia ɛn krɛdibul wan. Fɔ Radio Democracy, Princess Pias de ripɔt. NEC go kɔndɔkt ilɛkshɔn na Salon fri, fia ɛn krɛdibul. Na di wok da wan de. Na so i sɔpoz fɔ bi. Wɛl, wi nid fɔ brek dɔŋ wetin di invɛstigeshɔn fɛn ɔt. Di chif na NEC dɔn tɛl wi, bɔt i jɔs mek am pantap wan. Mista Jones, Christopher Jones, na in na di tɔkman fɔ NEC. So na in wok da wan de fɔ brek am dɔŋ mek wi ɔndastand wetin di invɛstigeshɔn fɛn ɔt, wetin dɛn bin luk into first of all, ɛn wetin dɛn bin fɛn ɔt. Bɔt da tɛm we i bin de tɔk at the early stage, a bin tɛl yu o, I don't know if yu mɛmba ɔ yu dɔn fɔgɛt. I bin tɛl wi se wetin stɔp di tallying, aw balɔt bɔks bɔn, di credibility of the NEC staff we dɛn aya. Yu mɛmba? I se wit ɔda tin dɛn, na in dɛn go luk into. Fo pipul, fo man. Ɛn dɛn gɛt integrity committee we da pɔsin dɛnsɛf go miks fɔ luk insay dis tɔk. Bikɔs wan tin we NEC nɔ want na bad nem. So Mista Jones bin de na Radio Democracy dis mɔnin. Nɔto di ɛntaya intavyu, bɔt wi fokɔs na ya wetin i tɔk bɔt di invɛstigeshɔn ɛn di invɛstigeshɔn in findings. Mista Jones, duya. If wi aks yu naw se, wetin di invɛstigeshɔn fɛn ɔt, wetin dɛn luk into, aw yu go ɛksplen am to wi, sa? Vacant seat bin de. October 2nd, polls open. Na tu ilɛkshɔn wi gɛt na Koinadugu. Di chiapɔsin fɔ di ɛntaya distrikt. Dis distrikt gɛt 18 wards, 131 polling centres, 300 polling stations. Ɔmɔs rɛjista pipul na da distrikt de? 84,293. Yu kam to di wɔd, Ward 155. Na kansilɔ na in day, lɛk aw di chiaman na Koinadugu day. Ɔmɔs pɔsin de we rɛjista insay da wɔd de? 3,954. 15 polling stations, seven centres. Di big tɔŋ fɔ da wɔd de na Alkalia. Kes 1. Wetin a kɔl kes 1? Di fɔs tin we APC se, wi kɔl am reconciliation issue. Wetin na reconciliation issue? Mabel ɛn Musa, wi gɛt wetin wi kɔl RRF, Result Reconciliation Form. And by principles and by default, ɛvri polling stations we wi de du ilɛkshɔn, wi de gi yu 300 balɔts. We i kam na pan tali, wi de ɛkspɛkt se during the reconciliation, ɔmɔs balɔt yu risiv, ɔmɔs yu yuz, ɔmɔs yu spɔyl wit di balɔt we de insay di bɔks, i fɔ mach ɔp to the total number of ballots we na 300. So dis patikyula sɛnta ya, we gɛt kes 1, we APC rez ishu pan, i gɛt center code of 06096. Na MCA Primary School insay Alkalia. Wetin apin? Wan pɔsin we na di tally center we bin de insay di Calabar Community Center, i se di rizɔlt we mi gɛt as pati sɛn insay na di database, i difrɛn o. Stret awe, as i rez da ishu de, i rez da ɔbjɛkshɔn de, kɔmishɔna we bin de in chaj, Kɔmishɔna Edmund Sylvester Alpha, i stɔp ɛn se lɛ wi go bak. Dɛn chɛk bak ɛn si se yɛs, i kɔrɛkt. Stret awe, dɛn kɔrɛkt da ishu de ɛn gi di rayt figɔ we di pati ejɛnt kɔl fɔ. Na wan de wi prosid wit am. Rayt. We di wan dɛn go invɛstiget, dɛn ɔlso go far and beyond. Dɛn wan luk dis RRF. Ɛn we dɛn bring di RRF, dɛn rialayz fɔ se di RRF gɛt bɔku ishu. I gɛt tipɛks, jɔs lɛkɛ yunivasiti rizɔlt, skul rizɔlt. I nɔ fɔ gɛt ɛni krach, bɔt dɛn si se i gɛt tipɛks. So di blɔnda, di mistek, i bin dɔn kɔmɔt frɔm di polin steshɔn. Bɔt we i kam na di tally center, dis wi staf ya, i wan rikɔnsayl bikɔs invɛstigeshɔn ɔlso tɛl wi se 100 vot, i bin de ple. I nɔ gɛt no say we i de. Yu de yɛri, ɛn? 100 vot bin de ple. I nɔ gɛt no say fɔ de. Da fɔs wan, i se di staf dɛn tek am, dɛn put am asayd. RRF fɔm, i se fɔ sayn ɔntɔp, fɔ sayn ɔnda, dɛn sayn ɔntɔp. A nɔ no if yu mɛmba. Bɔt naw, na wetin di invɛstigeshɔn fɛnɔt, na in i de tray fɔ ɛksplen to wi naw. Aw 100 vot de ple? So bikɔs 100 vot de ple, i nɔ mach ɔp to di total nɔmba ɔf 300 we wi gi fɔ ich polin steshɔn, na da patikyula polin steshɔn de, so i nɔ go pas. So wetin apin? Dis wi staf ya, i blɔnda, wi kɔl am breach of procedure. So i bin tɛl wi se dɛn de invɛstiget either na intentionally ɔ na breach of procedure. Wetin dɛn fɛnɔt? Dɛn fɛnɔt se nɔto bay wilful i du am, bɔt na breach of procedure. I rikɔnsayl usay i nɔ fɔ rikɔnsayl. Bɔt wetin i stil du? I go ɔn, i sayn, i pɛn dɔŋ signechɔ fɔ pruv se a dɔn rikɔnsayl dis. So di invɛstigeshɔn pɔynt awt se dis staf ya, dɛn nɔ si se i kɔmit ɛni kraym we fɔ bi kriminal, bikɔs i luk fɔ se dis 100, i de ple, ɛn bikɔs i de ple, something needs to be done. Nti yu de yɛri? Nɔto kriminal tin i du. Bikɔs we i fɛn awt se di nɔmba bɔku bay 100, so i fɛn we fɔ rikɔnsayl we bi se di nɔmba we dɛn gi ɔf di fɔm ɛn ɛvritin, di vot, i fɔ mach. So na di ɛksplaneshɔn na in i de gi wi so. Therefore, aw dɛn kɔrɛkt am? Di invɛstigeshɔn pruv se dɛn kɔrɛkt am na di tally center usay di pati dɛn bin de, fo frɔm APC, fo frɔm SLPP, ɛn dɛn tek dis 100 we de ple, dɛn put am to invalid vot. Lɛ wi ol am rayt de. I se na di tally center, na de dɛn bin fɛnɔt se 100 de ple ple. So na in dɛn pul da 100 de, dɛn put am invalid vot. I se APC bin de de, SLPP bin de de, di NEC ɔfishals dɛn bin de de. Bɔt fambul dɛm, we dis tin bin brek, da fɔs intavyu we Mista Jones du, i tɔk bɔt ɛnitin se 100 bin de flot? Di prɛs rilis we APC pul, dɛn tɔk bɔt ɛnitin se dɛn 100, dɛn pul am, dɛn go put am na invalid vot? Di prɛs rilis we SLPP pul, dɛn tɔk ɛnitin bɔt 100 go put am na invalid vot? Fɔ se na SLPP ɛn APC de tray fɔ ple wit wi. Dɛn no se da de de, ɛvritin bin ɛnd fayn de, bɔt dɛn bin jɔs de tray fɔ mek ala-ala? Or is it that dɛn nɔ bin si da wan de? Na jɔs di NEC bɔs dɛn na in jɔs se, yu no wetin, lɛ wi jɔs pul am. Way mek dis patikyula 100 we dɛn pul kɔmɔt, we dɛn go put am na invalid vote, way mek wi nɔ bin yɛri am pan none of the press release? Way mek ɔl di interviews dɛn we dɛn du na AYV, na 98, nɔbɔdi nɔ tɔk bɔt dis 100 we dɛn se dɛn pul? So na only di investigators dɛn, na dɛn ebul fɛn se da 100 bin de float? It's just a question. Either NEC de tray fɔ ple wit wi, ɔ di political party dɛn no se na so dɛn bin dɔn du da de, so dɛn ɔl kip mute bikɔs dɛn want fɔ mek ala-ala. Ɔ na sɔntin we dɛn nɔ fɔ tɔk bɔt? Bikɔs if na dis bin dɔn apin, i se na di tally center na de i apin. If i bin dɔn apin de, way nɔbɔdi nɔ tɔk bɔt am? Ɔ mebi yu yɛri, mi na mi nɔ yɛri. Bikɔs wi ɔl bin de fala dis. Even AYV on Sunday, they were there. Dr. Richard Konteh, with Honorable Gevao. They were there. Bɔt nɔbɔdi nɔ tɔk se, nɔ, da 100, bikɔs dɛn jɔs de pas i se dɛn chenj frɔm 049 to 149. Na dat nɔmɔ dɛn bin de tɔk. Bɔt NEC naw de tɛl wi se, we dɛn investigate, dɛn fɛn ɔt se da tɛm de, dɛn bin dɔn pul da 100 bikɔs i bin de float, i nɔ reconcile. Dɛn bin dɔn pul am. Oke. Na NEC, na dɛn investigate dɛnsɛf, bɔt dɛn fɛn ɔt. Di political party dɛn, ɔl di press release dɛn we dɛn du da tɛm de, dɛn nɔ se dɛn tek dɛn 100 go put am pan invalid vote. Nɔbɔdi nɔ tɔk bɔt dat. Bɔt naw, na dan de wi yɛri. Wetin igen, sa? I pas. Case 2, insay Ward 155. Na di kawnsilɔ yon, 394 registrants, 15 polling stations, seven polling centres, Alkalia Town, polling centre 06101, polling station 01. Wetin de na di RRF? Koroma Sayo Mamadu, APC, 083. Thoronka SLPP, 0149. Yɛri o, na de di prɔblɛm bin de. 0149. Four digits. Four digits. At first, wetin wi yɛri? Wi yɛri dɛn se dɛn chenj frɔm 049 to 149. Or they were just in a haste to talk at that time. Bɔt naw, di investigation fɛn ɔt se nɔto 149, bɔt 0149. Dis na wetin di investigation fɛn ɔt. Na in Mr. Jones de tray fɔ brek dɔŋ fɔ wi. Bɔt na in mek a ple fɔ yu na ya jisnɔ wetin dɛn bin se fɔs. Ɛn yusɛf we bin dɔn de fala di stori, yu no wetin dɛn bin de tɔk tɔk. Bɔt nɔto bin 149, na 0149, four digits. Kɔntinyu. Na dat di investigation bring out. Bɔt wetin de na di RRF? Aw wi mek am? Wi kriet fo spes we na fɔ tri figɔ nɔmɔ. So di RRF, dɛn kriet fo spes. Bɔt di fo spes, na tri figɔ nɔmɔ yu fɔ rayt de. Fo spes, tri figɔ fɔ rayt. Is somebody listening here? A wan mek yu ɔndastand usay di investigation de kɔmɔt frɔm. 149. Se na 0149. Bɔt pan di RRF fɔm, na fo spes de de. So di pɔsin fulɔp di fo spes. So na in mek i put 0, i put 1, i put 4 ɛn 9. Kɔntinyu. Ɛn we di investigation dɛn de ɛksplen to di kɔmishɔn, dɛn se we dɛn gɛt di tali RRF, dɛn si se wetin de de na 0149. Dɛn dɛn kɔl bak di DEM, district election manager. Duya kam Fritɔŋ. I kam wit di T. Wetin na T? na di tampered evidence envelope. Di rizɔlt fɔ di distrikt tali insɛf de insay. Dɛn snap am, dɛn opin am, ɛn dɛn rialayz fɔ se wetin na di distrikt tali RIF na 0149. Yu de yɛri? 0149. So wit di tin sɛf we dɛn kam wit we yu nɔ fɔ tampa, nɔbɔdi nɔ fɔ krach, yu nɔ fɔ tan lɛk se sɛf pɔsin bin dɔn opin am. We dɛn kam wit da wan de bak, we di investigator, we dɛn dɔn si 0149 yanda, we dɛn kam wit da wan de bak, dɛn fɛn ɔt se na 0149 na in de de. Na di investigation o. Ɛh? Dɛn se na in dɛn mit insay de bak. So dat min se di RIF o, di wan dɛn nɔ fɔ tampa wit o, we na di T o, dɛn ɔl tu se 0149. Bɔt rimɛmba, i se we dɛn de gi polling, i fɔ reconcile. So naw, i de flot ɔlsay, 100. Bɔt lɛ wi kɔntinyu fɔ yɛri. Dɛn dɛn luk bak, APC, i tɛnda evidence. Wetin APC in yon RIF se? Bɔt aya, i dɔn override. I min, a nɔ no wɛda na bikɔs i nɔ klia ɔ wetin. Until yu de yɛri di tu, bikɔs ɔlman, na mek i bin ɛksplen to wi fɔs aw dɛn de du am. Di RIF, ɛvri pati de gɛt. So naw, di wan we kam na tɔŋ o, di wan we bin lɛf na di distrikt ɔfis o, dɛn ɔl tu se 0149. Bɔt naw dɛn aks APC, duya, kam wit una yon RIF. APC yon, dɛn fɛn ɔt se, na in i de ɛksplen so. Bɔt i dɔn override, i dɔn yuz pɛn, i dɔn rayt pan di RIF. So na di wan de we sabi lɔ se i nɔ tanebul. Oke. So put am wansay naw, banfar am. Dɛn wi luk se dis rizɔlt, i nɔ gɛt no alteration, nɔbɔdi nɔ ɔlta natin. Na frɔm di polling station. Oke. Dɛn wetin di investigation se? Lɛ wi go fɛn di polling staff. Te tide, di presiding officer, wi nɔ ebul fɔ gɛt am fɔ mek i kam ansa to dis query. Dis na di man we se da man we chenj di nɔmba, da man we du sɔntin na da pepa, i bin put di initial. Naw, dɛn se dɛn de luk fɔ di man, dɛn nɔ si am fɔ lɛ di man kam ɛksplen. Bɔt na di man put in initial de. Te tide, dɛn se dɛn nɔ si am fɔ mek i kam ɛksplen. Bɔt di investigation fɛn ɔt se, yɛs, i du am, bɔt nɔto intentional. Na procedures na in i mis. Way i de ayd? Ɔnkul, bɔt if yu de ɛnisay yu de yɛri wi, dɛn se nɔto by willful yu du am. Ɛh? Nɔto by willful. Na di procedures na in yu jɔs nɔ go bay. Dɛn jɔs wan lɛ yu kam tɛl dɛn dan de we mi dɔn tɛl yu naw. So way yu de ayd? Ɛh? Way yu de ayd naw? If i bi se na dis dɛn wan lɛ yu kam tɛl dɛn, dɛn dɔn tɛl yu ɔlrɛdi wetin fɔ kam tɛl dɛn. Yu ayd? Ha! Ɔnkul, yusɛf kɔmɔt nɔ. Kɔmɔt lɛ yu kam tɛl dɛn. Ya? Yu nɔ fɔ ayd o. Yu nɔ du am by willful. Yu nɔ du am by willful. Na di procedures na in yu jɔs wetin sɛf, bikɔs di T o, di ɔda men wan o, dɛn ɔl dɛn reconcile. Kɔmɔt na do, nɔ ayd. Ɔnkul, bɔt yusɛf. 0149. Na yu rayt am, wi nɔ ebul fɔ si am yet. Dɛn nɔ ebul si yu yet. Kɔmɔt na do, ɔnkul o. Ɛh? Kɔmɔt na do nɔ. Ɛn bikɔs wi nɔ fɔ si am, di kɔmishɔn, di findings, dɛn se dis polling staff, di presiding officer, una nɔ pe am o. So, we dɛn nɔ si am fɔ mek i kam ansa, dɛn ol in salari. Dɛn ol in salari. Se, ɔntil yu, we se lɛ yu kam tɔk, yu no, wɛl, wi nɔ de pe yu. NEC nɔ gri fɔ pe am. Bikɔs i nɔ kam fɔ kam tɛl dɛn se nɔto bay wilful i du am. Na jɔs di procedures na in i mɛs ɔp wit. Lɛ wi stil luk fɔ am. Ɛn di kɔmishɔn go pul wɔd na do us akshɔn i go tek agens da polin ɔfisa. Oke. Ɛn dis NEC wokman we dɔn brich procedure, di kɔmishɔn se dɛn go disiplin di ɔfisa de bikɔs i brich procedure. Wɛl, na dis mek i dɔn ayd. Aw yu go se mek i kam, dɔn yu de tɛl am se yu go disiplin am? I kam bo yusɛf. Lɛk yu wan bit pikin. We yu wan bit pikin, yu ol di ken, dɔn yu de kɔl am, de bit yu na ya tide, kam na ya. Nɔto in kin mek sɔm pikin dɛn de rɔn ɔl ova di kɔmpawnd, kiti kiti, kiti kiti? Ɔlman go bigin beg. Ɔnkul, kɔmɔt na do nɔmɔ. Ya? Ɔ yu dɔn lɛf Salon? Usay yu pas? Wi go fɛn yu. Wi go fɛn yu. E, wi go fɛn yu, ya? Ya. Kɔmɔt na do. Yu nɔ du am bay wilful. Kɔmɔt na do, lɛ yu kam tɛl wi wetin apin. Dɛn dɔn ol yu mɔni. Yu nɔ want yu mɔni egen. Hay. Ɔldo di fɔm, di RF we kɔmɔt na di polin steshɔn, i dɔn ɔlta. I gɛt dis, i gɛt Tipp-Ex, ɛn 100 balɔt bin de ple we nɔ gɛt no say fɔ put am. Bɔt dat ishu bin kɔrɛkt na di kɔmyuniti Kabala Community Tally Centre na Kabala. Dɛn bin kɔrɛkt am ɛn di pati dɛn bin aksɛpt am ɛn wi muv go bifo. So if dɛn bin kɔrɛkt am, di pati dɛn aksɛpt am, dɛn muv go bifo, way dɛn kam mek ala-ala pan wi? Way dɛn mek ala-ala pan wi? Di tu pati dɛn, APC ɛn SLPP. Na atɛnshɔn dɛn lɛk ɔ wetin? Na wetin Mista Jones se o. I se na de dɛn kɔrɛkt am. Bɔt rimɛmba, dɛn bin gɛt fɔ halt di tallying. Bɔt naw, i se dɛn bin aksɛpt am, dɛn go bifo. Ɛn i se dis na bin Kabala. Di sem say we dɛn halt di tallying, we i se dɛn go investigate. So afta di investigation, i se dɛn bin gri de, dɔn dɛn go bifo. So usay di drɔ-drɔ bin kam insay naw? Because I'm still wondering, I'm lost here. I'm lost. Nɔto fɔ se a de tray fɔ drɔ bush kam na tɔŋ o. Bɔt a jɔs want fɔ ɔndastand. Mebi sɔntɛm yu sabi bɛtɛ pas mi. O, opin di fon layn, bɔt ya, yu go kam ɛksplen to wi. Bɔt na ya, wit mi yon smɔl ɔndastandin, wit wetin dɛn bin tɛl wi, dɛn bin ivin tɛl wi se dɛn bɔn balɔt bɔks. Pan di findings, natin bɔt burning of ballot box o. Wetin dɛn fɛn ɔt? 0149 i de. 100 flot, dɛn gi invalid. Di de we mi go vot na Salon, a go jɔs bi di invalid kandidet. Ɔl di invalid dɛn, lɛ dɛn gi mi. Lɛ wi si. Lɛ wi ad am. Lɛ wi kɔntinyu. Lɛ wi luk at di Tipp-Ex. Wetin una fɛn ɔt se na in bin lid to dis Tipp-Ex de wan ɔn dis RF fɔm, ɛn wetin i min na ilɛkshɔn prosɛs? Nɔto bay di tɛm o. Bay di tɛm nɔ, nɔto dat i min. Mek a le am fayn wan mek yu ɔndastand, Musa. Dis na di Tipp-Ex naw, we i Tipp-Ex, ivin do i de in hiding. Di Tipp-Ex we i Tipp-Ex, na in dɛn de tray fɔ brek dɔŋ fɔ wi naw. Lɛ wi ɔndastand. Bikɔs way i du am? Way? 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 Ɛn mi lisina dɛn we de lisin 98.1. We ilɛkshɔn de dɔn na di pols, yu de pripia RRF, Result Reconciliation Form. Wan kɔpi de go to di pati. Nɔto yu de yɛri, nɔto so? Wan kɔpi de ang na di polin steshɔn wɔl. Ɔlrayt. ɔda kɔpi, we na di fɔs kɔpi, we na di ɔrijinal, i de go na di distrikt ɔfis to di DEM. Na in i bin tɛl yu se dɛn kam wit na tɔng, dɛn rikwɛst fɔ da wan de fɔ kam na tɔng. Bɔt i de brek am dɔŋ lɛ wi ɔndastand fayn fayn. Ɔda wan de go na di tale, ɛn ɔl de de insay TEE, tampered evidence envelope, we min se if yu tampa wit am, di ɛnvlop go sho. So we dɛn luk di tale, distrikt tale, wetin dɛn si de, i rid se Koroma Sayo Mamadu, APC, 083, Thoronka SLPP, 0149. Therefore, di investigation committee se lɛ wi kɔl di DEM, di district election manager, kam wit di district copy of this election for the polling center 06101, polling station 1. I kam wit am insay di sem TEE we i bin yuz during the 2nd of October. Sil wan, not tampered. I kam wit di sem wan. I'm just curious. Aw wi no se na di sem wan i kam wit? Ɛn? O, a fɔgɛt. NEC na di onli credible bɔdi fɔ kɔndɔkt ilɛkshɔn na Salone. So way yu tink se dɛn go kam wit di TEE we dɛn dɔn tampa, dɛn go chenj am, dɛn kam wit nyu wan? Nɔ, NEC nɔ de du dat. NEC nɔ de du dat atɔl. Dɛn opin am in the presence of dɛn we du di investigation. We dɛn de opin am, dɛn kɔl di kɔmishɔna dɛn fɔ kam wach. Ɛn we dɛn pul dis kɔpi, dɛn si se di sem figɔ, 0149, we de na di distrikt kɔpi of the RRF, na in sem wan i tale wit wetin de na di tale distrikt kɔpi. Dɛn dɛn wach to APC in yon ɛvidɛns we i sɛn. Bɔt in yon RRF, i dɔn ova-rayt pan am. Oke. Naw dis man we dɔn awolo, dis man we AWOL, na in ova-rayt pan di wan, di kɔpi we APC in gɛt. Oke? Ɛn na RRF, i nɔ de ova-rayt pan am. Na jɔs lɛk we yu dɔn gɛt yu kɔlɛj rizɔlt ɔ skul ripɔt kad, yu nɔ de tampa wit am. So therefore, i nɔ bin ol wata. So therefore, di investigatɔ dɛn pruv se dis ishu, nɔbɔdi nɔ ɔlta natin. Oke. Na APC yon nɔmɔ wi yɛri bɔt. A nɔ no if Mr. Jones fɔgɛt fɔ tɛl wi abawt di SLPP, bikɔs dɛn de gi kɔpi to di political parties dɛn. So SLPP kam wit dɛn yon, was it tampered with? Insɛf gɛt Tipp-Ex ɔ no? Ɔ na APC wan nɔmɔ na dɛn gɛt Tipp-Ex pan dɛn yon? Ɛn? Bɔt Mr. Jones nɔ bin tɛl wi da wan de. Di onli wan dɛn we i tɛl wi, dɛn wan dɛn we kɔmɔt na di DEM, we dɛn opin am, na 0149. Di wan we kɔmɔt na di ples de, na 0149. Na APC yon, na in gɛt Tipp-Ex pan am. Udat Tipp-Ex am? Bɔt at fɔs dɛn bin se na dis man, i put in initial de. So di SLPP we una yon, wetin in se? I gɛt Tipp-Ex ɔ in gɛt di 0149? Ɔlrayt. APC bin alɛj se na di tallying centre dɛn dɔn put 1. Bɔt we dɛn wach di tale kɔpi, na 0149. Distrikt kɔpi kam, na di sem tin. Natin nɔ chenj. Natin nɔ chenj. So wetin APC bin de alɛj nɔto tru. Natin nɔ chenj. Ɔlrayt. Ivin do di kɔmiti rialayz fɔ se na fo bɔks wi put, we na fɔ jɔs tri dijit. So way wi put fo bɔks fɔ tri dijit? If na jɔs tri dijit wi want, way mek wi gɛt fo bɔks? So, Ɔnkul o we de ayd, kam na do se na bikɔs yu si di fo bɔks, yu bin wan fulɔp ɔl fo. Ɛn? Way yu de ayd? Na tri dijit dɛn want. bɔt dɛn put fo bɔksis. Ɔnkul nɔ lɛk fɔ si ɛmti bɔks. So wetin i du? I fulɔp am. Oke. Bɔt ya wi si fo dijit. Therefore, dɛn se, let us invite the presiding officer who presided over that election in that polling station. But nowhere to be seen. Di kɔmishɔn, dɛn sɔbmit to di kɔmishɔn fɔ mek di kɔmishɔn tek akshɔn promptly. And one of the prompt action, dɛn nɔ pe am in yon mɔni. Ɛn dɛn stil gɛt fɔ tek anɔda akshɔn agens am. But it's up to commission level. So, that is the issue. So dɛn gɛt fɔ tek anɔda akshɔn agens yu. Bɔt mi, a de tray fɔ bel dis man, lɛ dis man kɔmɔt na do. Bɔt una stil de tɛl am se if i kɔmɔt, dɛn de tek akshɔn agens am. E! Bɔt ɛniwe, na tin we yu bin dɔn sayn fɔ, na di jɔb. So yu stil nid fɔ kɔmɔt, mek yu kam ɛksplen to wi. Yu stil nid fɔ kɔmɔt. Yɛs, na fo bɔks. So yu fulɔp ɔl fo di bɔks dɛn. Na bay mistek? Nɔ, na bay wilful? Nɔ, na yu go kam tɛl wi. Na yu go kam tɛl wi. Bɔt na ya na Salon. We need credible, fair election, free from violence. Ɔnkul, bɔdi, kɔmɔt na do, wi de beg. Ya? Aha. Ɛn NEC na di bɔdi we rispɔnsibul fɔ dat. Wi nɔ fɔ gɛt dawt. If NEC kɔndɔkt invɛstigeshɔn, dɛn kam tɛl wi se na dis dɛn fɛn ɔt, wɛl, wi fɔ biliv dɛn. Bikɔs, o, a ol am de. Lɛ a kɔl Usman Tolly. Mek wi yɛri wetin na in tek ɔn dis wan. Welcome on board, Usman Tolly. Yu gɛt di platfɔm. Triple A, yu mek a laf. Aw sɔmbɔdi go rɔnawe wɛn ɔlrɛdi dɛn dɔn difɛnd yu? Dɛn se yu nɔ du am intɛnshɔnali. Dɛn yu de ayd. I fɔni. Anyway, thanks for having me, Triple A, fɔ kam tɔk ɔn di NEC dɛn kɔnklushɔn on the Koinadugu district elections. Wi we bin de ya di ɔda de, wi no se da ilɛkshɔns de, i bin ɛnd ɔp on violence and allegations and counter allegations we in the end dɛn tɔk se NEC nɔ kɔndɔkt da ilɛkshɔn de freely and fairly. So consequently, dɛn bin prɔmis wi se dɛn go du investigations, lɛ dɛn kam bak to wi. So dɛn dɔn kɔnklud dɛn investigations. So ɔl di ɔdio we yu de lisin to so na frɔm Mr. A.A. Jones of the NEC Commission, we na di spokesperson. So na in de gi wi the outcome of the investigation. Mr. A.A. Jones, mɛmba di las tɛm we a de tɔk bɔt di intavyu we dɛn intavyu yu na Radio Democracy. I indeed warn you that yu dɔn prejudice the result of the investigation. If you can quite remember, yu bin dɔn difɛnd dis man we de in hiding rayt naw, we wi de luk fɔ. Se di man nɔ du am intentionally. Dat di man nɔ du am intentionally. Dat di man pɛn dɔŋ in signecha fɔ sho se na mistek i mek. Ɛn dat yu difɛnd am se if na bin tifman, i nɔ go kɔba am. So yu bin dɔn difɛnd am ɔlrɛdi. So to una di lisina dɛn, una bi di jɔj. Yu nɔ fit se na dis kayn ɔf rizɔlt wi bin de ɛkspɛkt. Na di awtkɔm dis wi bin de ɛkspɛkt. Bikɔs if yu na a member of NEC, Ɛn na NEC na in de kɔndɔkt di ilɛkshɔn. I dɔn kam awt se di man nɔ du am intentionally. Ivin bifo dɛn de stat invɛstigeshɔn, wetin yu fil se wi go ɛkspɛkt? Definitely, na dis wi de ɛkspɛkt se, yu no, una jɔs gɛt fɔ difɛnd dis man. Wi no se in the Koinadugu elections, both the APC and the SLPP mek a lot of allegations and counter allegations. Dɛn mek dɛn prɛs rilisis dɛn we dɛn bin mek. Wi no se i nɔ bin go dɔŋ wɛl wit wi, di pɔblik, because it was like a misleading sort of press release system we gɛt di recipe to chaos. Wi ɔl bin tɔk bɔt dat. I nɔ bin go dɔŋ wɛl wit wi atɔl. Ɛn Triple A, a go tɛl yu essentially usay the problem lies, by my own observation. Wan, di staf nɔ wɛl tren. Under no circumstance, I repeat, under no circumstance in these days sɔmbɔdi de yuz Tipp-Ex fɔ du corrections. Even in colleges, universities, ɔl dɛn tin dɛn de, dɛn de advays yu on never use Tipp-Ex. The best acceptable way, you cross a line, you sign on top of it. But the use of Tipp-Ex is totally outdated. Even a student we at college level or even secondary school level go tɛl yu se the use of Tipp-Ex is completely outdated. So this man is not well trained. Dat na one of the observations. And I listened to Mr. A.A. Jones in terms of reconciliation, the presiding officer, yeah, i nɔ sho ɔp. Even during the time of the investigation. Why? Ask yourself. Dis man, dɛn dɔn difɛnd yu se yu nɔ du am intentionally. And that some of the tallying numbers dɛn rhyme. That is to say, they are okay. Apart from that of the APC one, we di nɔmba dɛn, dɛn se dɛn di tallying, a tink dɛn overwrite pan dɛn yon tallying. But all the other numbers, dɛn correspond. Ɛn Triple A, a ɔndastand we dɛn tɔk bɔt di fo bɔks system. Yeah, the four box system. Bikɔs di we a luk at am, yu de rayt 0 in front of a number, the 0 in front of that number is insignificant. 0149, I think, just mean 149. Fɔ kɔmplit di fo spaces, yu gɛt fɔ rayt dɔŋ di 0. A tink na dat in de tray fɔ tɔk bɔt. But what am I saying here? Dis staf, dɛn nid fɔ tres dis man. Ɛn bifo, a biliv to a very large extent se i gɛt sɔntin fɔ se. I gɛt sɔntin fɔ se. Ɛn if dɛn nɔ ebul fɔ fɛn dis man, I think some of the parties that were involved in this process, a tink se they will never be satisfied. Ivin we dɛn dɔn kɔnklud dis, bɔt sɔm ɔda pipul, dɛn go stil bi suspicious. Dɛn go stil tink otherwise. Bikɔs di man we responsible fɔ dis Tipp-Ex, we to a very large extent, i mek an important part of the investigation process, dɛn nɔ ebul intavyu am. I nɔ ebul gi akawnt ɔf wetin i du. I think this na, it tantamount to some amount of suspicion, yeah, a go se. So na mi yon ɔbsaveshɔn dis in terms of this investigation. The man is not well trained, and the refusal of this man to show up, it bring a dissatisfaction to one or two of the parties involved in terms of the process. A de muv ɔn to di the follow-up of the European Parliament on the election process na Salone, ɛn aw wi go ebul mach am ɔp wit dis investigation. We're quite aware recently that European Parliament du a follow-up mission na Salone fɔ si aw wi subsequent elections afta di recommendations we dɛn mek afta di 2018 elections de go, aw wi de fala di recommendations. Essentially, dɛn mek certain recommendations we very, very important. Ɛn di recommendations dɛn we dɛn mek, e based on transparency, credibility, and inclusiveness, and also independence. Ɛn sɔm ɔf di tin dɛn we wi de si, i gɛt sɔm bearings wit dɛn principles ya, the principle of independence, credibility, transparency, perhaps not that of inclusiveness in this respect. And if we can remember some of the fundamental tin dɛn we dɛn kam ɔp wit during dɛn follow-up mission, yɛ, i tɔk bɔt significantly that of the independent, the decrease in trust in our institutions, such as the NEC. NEC tɔk bɔt di polis. Polis, yu tɔk bɔt the judiciary and the PPRC as well. Na wan ɔf di ripɔt dat we dɛn bin mek in terms of the follow-up mission. This is why we expect these institutions fɔ bi sober ɛn mek shɔ se we una de kɔndɔkt di elections ya, una du am as professional as possible. You need to train your staff. Yu nid fɔ mek shɔ se yu fala the guidance and principles of a free and fair elections. So, as a se nɔmɔ, dis i sho wi clearly se wetin European Parliament se in terms of dɛn mission finding on subsequent elections after the 2018 is not far from wetin dɛn ripɔt. And it is interesting to note that when European Parliament come up with this report, almost ɔl di institutions dɛn we involved, that is to say, wi si di judiciary kam awt, dinay di ripɔt we European Parliament mek, saying it's not true. Wi si di NEC sɛf kam awt saying that wetin di European Parliament se is not true in their follow-up mission. Wi ɔlso si usay di prɛsidɛnt insɛf. Rimɛmba wɛn i kam na Glasgow, na di environmental summit, he was interviewed unexpectedly. Yeah? And one of the critical questions we dɛn aks am, dɛn se, wi si a ripɔt kɔmɔt frɔm European Parliament. Ɛn dɛn se, dɛn express doubt there is a decrease in the independence of the institutions dɛn na yu kɔntri. Wetin yu se bɔt dat? Wetin i se? I se i sɔprayz. I se bikɔs di institutions dɛn, di staf dɛn we de man dɛn institutions de, they are still the same. But me and you here, we know very well that there has been significant changes in some of the institutions here. I will give you an example. Wi no se wan, di NEC kɔmishɔna dɔn chenj. Nɔto di sem NEC kɔmishɔna egen de de. Wi naw si Mr. Mohamed Konneh replacing that of Mr. Kabbah. Wi si ɔlso di Inspector General of Police. Naw wi si Michael Sovula, Dr. Michael Sovula dɔn bikɔm the head of police. And very important, it is important to note that when you want change the institution, we want change the workings of the institutions, you want change the way our institutions are run, I think say one important recommendation na for change the head. The head, i for change am. I mean the leadership. More especially the man at the top. When you change that man at the top, e don influence that institution de. So the fact that the president change dem people ya mean say e don influence those institutions. It's not even possible for let change everybody. But the best way for change an institution is important na for get rid of the head. And when you get rid of that head de, e dey influence the institutions to a very large extent. So, Mr. President, the institutions ya we we dey talk so, NEC and the police, you don influence dem by changing the heads dem wey dey de. And not only you no more, even other, I mean, other governments dem, past government dem, dem don dey do the same. This na the pattern wey we don dey see na that country de. But you have to be honest. You get for know how you for dey respond to some of dem questions ya. And Triple A and to all the listeners, essentially, we don see a pattern in all the recent by-elections dem wey dem don conduct na we country, say dem get that pattern of violence after the elections. As recently as the one at Kono. It's inconclusive. It's inconclusive. Why? Why we no go allow democracy for lead the way? Why we no go allow democracy for lead the way? The other day, Triple A, I asked a very interesting question here when dem interview Dr. Samura by the ACC. Is it because we people dem, the public lack trust in their institutions ya, na im make we dey see the eruption of violence? I think one of the fundamental reasons why we dey see an increase in violence is because of lack of confidence in our institutions. Repeatedly, I go continue for say until Sierra Leone extensively, yeah, learn for make we institutions dem independent. Yeah, we need independent institutions dem in order for transform dem institutions ya to credible, transparent and independent institutions dem. Triple A. I think it's very important for all dey emphasize on this. I know say I don talk am boku boku time na this forum, but these are the important elements of a government. We no go just come, we kam talk, then we no try for make some recommendations. We have to make some recommendations. Otherwise, wetin we dey talk na ya, e no go make sense. We get for try for make the institutions independent. And to a very large extent, to make these institutions independent, one, listeners, the constitution, e give so much power to the president in the way that e don become so powerful that any president wey come, believe me, e go always able for influence the institutions ya, making these institutions not to become independent. You tell me, listeners, this man na im dey appoint the commissioner. This man na im dey appoint the judges dem. This man na im dey appoint the head of the police. This man, and remember, all these institutions are independent. They are supposed to be independent. Bɔt if na yu de apɔynt da ed de, yɛ, I think for see the independence of those institutions will be a very difficult task. This is why one of the fundamental recommendations of the European Parliament dat dɛn fɔ rivyu di kɔnstityushɔn. Dɛn fɔ rivyu da kɔnstityushɔn de, and time without numbers in this platform. Ɔlmos ɛvribɔdi we de kɔntribyut na dis platfɔm, a tink se ɔlman dɔn ɛko dis. The constitution needs to be reviewed. It needs to be reviewed. Sɔm ɔf dɛn ɛlimɛnt ya we wi de si, sɔm ɔf dɛn tin ya we wi de si, na a product of the constitution. Nɔ, wi nɔ go gɛt indipɛndɛns yanda as lɔng as dɛn pawa ya we da prɛsidɛnt gɛt, i kɔntinyu fɔ gɛt am. Dɛn go ɔlwez kɔntinyu fɔ influɛns wi dimɔkrasi ɛn nɔ go ɛva alaw dimɔkrasi, the rule of law fɔ prevail. Thank you very much, and thanks to everybody we de lisin Triple A. Thank you. Thank you very much, Usman Tolly. Thank you, sir. Yɛ. Wɛl, dat na Usman Tolly in yon sɔbmishɔn fɔ tide. If yu jɔs de jɔyn wi, NEC bin prɔmis wi se dɛn go invɛstiget wetin apin na Koinadugu. Wɛl, dɛn dɔn invɛstiget, ɛn wetin dɛn fɛnɔt, dɛn dɔn tɛl wi. Na dat wi le na tebul tide. Ɔnlɛs if yu jɔs de kam in, wɛl, yu dɔn mis Mista Jones, we bin de tray fɔ analayz fɔ wi aw di invɛstigeshɔn kɛri ɔn ɛn wetin dɛn fɛnɔt. It's rather unfortunate we a si pipul dɛn na di kɔmɛnt sɛkshɔn de se, "Una go polis." Oke. Anyway, wi muv. Rahim Kamara se, i se ɔl dis de sho aw wi palimɛnt kripul, dɛn nɔ ebul waka, dɛn nɔ ebul du natin. I se na dɛn gɛt di ɔtɔriti fɔ ol dɛn instityushɔn dɛn ya akawntebul. Bɔt oya, instɛd fɔ mek dɛn ol dɛn akawntebul, pɔlitiks dɔn blayn wi palimɛnt sɛf dɛn yon yay. Na dis mek wi Salon pipul dɛn, wi sɔpoz fɔ tink lɛk udat gɛt sɛns. Ɛn na da tɛm de, wi go de na a bɛta ples. Bɔt if wi de tink lɛk udat nɔ gɛt sɛns, wɛl, i go at fɔ mek Salon bi da kayn bɛtɛ ples we wi ɔl want am fɔ bi. Bikɔs wetin du? Wi nɔ go mek di rayt chɔys. Na ɔl di rɔng chɔys dɛn na in wi go de mek. I se, bɔt if wi tink lɛk udat gɛt sɛns, dɛn wi go mek di rayt chɔys. I se mek wi wek ɔp, mek wi wayz ɔp ɛn tink abawt Salon. Wake up, rise up, think Salon. Salon fɔs. Yu tink se dɛn slang dɛn de, dɛn wɔd dɛn de, i min sɔntin rayt naw? Ɔ wi dɔn yuz am te dat pipul nɔ ivin, ɛvribɔdi de yuz am. The good, the bad, the ugly. Ɔlman, put Salon fɔs, tink Salon fɔs. Aw? Bɔt anyway, na ya na Salon. Lɛ wi bring kam dɔktɔ, mek wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi tide. Welcome on board, Dr. Isatou Kake Jalloh. Yu gɛt di platfɔm. Yes. Hi, good evening, everyone. A op se wi ɔl de du wɛl. Thanks to you, thanks to Usman Tolly, 98.1, as well as all the listeners and the viewers dɛm, yu no, tide. Ɛn wi op se, yu no, sɔm of wi go si dis whole news or development as sɔntin we nid immediate intervention. Why do I say we need immediate intervention? Bikɔs wi no se dis na jɔs a district election we wi dɔn si already the poor outcome in terms of wetin di kɔmishɔna bin dɔn difɛnd ɛn wetin naw wi de yɛri abawt di pɔsin we mek di error. At first, dɛn se dɛn de fala dɛn protocols in aw dɛn de kɔrɛkt, yu no, mistek dɛm. Ɛn fɔ wi ɔl we de wok na ples dɛm we e bi se wi not allowed to, yu no, cover up ɛnitin we wi de du. Wi no se we yu de sayn, we yu mek an error, yu no, yu nid fɔ krɔs a layn, put yu initials, lɛ dɛn no se, yɛs, na dis yu bin rayt, ɛn dis na wetin na di updated version. Ɛn ivin naw wit electronic, we yu de du an additional correction to sɔntin we yu du, i de sho wɛn yu mek da kɔrɛkshɔn de, ɛn wɛn da initial documentation bin tek ples. And in many cases, yu de si wans di not dɔn rich certain level we dɛn dɔn lɔk am, you doing what they call addendum, right? Yu de addend yu not because, you know what, ɔ, yu no, yu de modify di not, bɔt i stil de sho da original documentation we yu bin rayt. But the purpose of saying addendum fɔ lɛ ɛnibɔdi we de kam afta yu, ɛnibɔdi we go rivyu dis chat, go ɔndastand se, yɛs, yu acknowledge se yu mek a mistek, bɔt dɛn yu kɔrɛkt am. Ɛn if yu fil se, if dis pɔsin we mek dis error truly biliv se na di mistek na we i bin mek na a genuine mistake, nɔto mistek fɔ mek i go interfere with the election process, a nɔ fil se dɛn fɔ de luk fɔ am rayt naw. A nɔ fil se dat fɔ bi di kes. I fɔ dɔn kam ɛn ɛksplen insɛf. Yu no, dat na di fɔs tin we a wan tɔch on, which I'm sure you mentioned, Usman Tolly. I'm sure many pipul dɛn de tɔk na di platfɔm. And the other thing here, mi yon first recommendation, to tell you the truth, termination. Termination for this commissioner right now. He doesn't fit to be the commissioner bikɔs we ɛni of yu staf du sɔntin, your first statement was defending them. Ɛn dɛn, yu no, wetin yu wan lɛ di general public tink, you know, at this point? So how can we trust you come 2023? I doubt that. I really doubt that. So, yu no, i mek sɛns if di prɛsidɛnt rili siriɔs abawt wi democracy, siriɔs abawt wi ilɛkshɔn, siriɔs abawt di recommendations dɛm we di EU gi wi na wi kɔntri abawt aw wi de kɔndɔkt ilɛkshɔn dɛm, i fɔ terminate dis kɔmishɔna at once, as i de, yu no, sɔspɛnd pipul dɛm we de genuinely du di rayt tin na wi kɔntri. Yu no, if i de sɔspɛnd dɛm indefinitely, so he should be doing the same thing here. Bikɔs if i nɔ du dat, he's not being fair. He's not being fair to our democracy. He's not being fair to our nation. He's not being fair to those Sierra Leoneans that are doing the right thing, yu no, but yet di wan dɛm we de mek mistek rayt ɔnda in fut, i jɔs wan tinap ɛn difɛnd ɛn nɔ du natin. Fol in an ɔ nɔ du natin. A tink se dat na mi fɔs recommendation. The second one is, a want fɔ no wetin na di trenin ɔ wetin dɛn jɔs chuz fɔ go tek ɛni random pɔsin out there ɛn se, yu no what, yu go kɔva dis polling station, ɛn we yu de de, yu kin du ɛnitin we yu want without proper, yu no, review of the, you know, laws, the rules and regulations we kam to the elections. Wetin yu nɔ fɔ du during, yu no, we yu de bi a polling staff, ɔ we yu gɛt fɔ kɔva an election, ɔ yu gɛt fɔ du ɛnitin with the counting process. Wetin na di trenin fɔ dɛn pipul dɛn ya so we dɛn de go apɔynt fɔ mek dɛn go du dɛn tayp ɔf jɔb dɛn ya? So a tink se definitely I agree with Usman Tolly. The training is not there. Yu no, nɔto se, oke, nɔbɔdi nɔ de se yu fɔ go gɛt a digri fɔ mek yu go sav na a polling station. Dɛn kin ivin hire high school, secondary school graduates dɛn fɔ du sɔm ɔf dɛn jɔb dɛn ya. Bɔt, yu no, dɛn fɔ gɛt a basic understanding ɔf wetin na di process ɛn aw fɔ bi, yu no, loyal as well as aw fɔ bi honest ɛn fɔ no se yu dɔn du an attestation, a signature we dɛn go mek yu sayn se, then there will be a checkbox fɔ se, "I will not do this, I will not tamper with this, I will not change numbers." Lɛk ɔl di difrɛn tin dɛn we yu go tink ɔf se i go go rɔng in an election process or during the counting process. Yu no, sɔmbɔdi go sayn a attestation stating that. If dɛn du dat, dɛn no se dɛn dɔn definitely breach, yu no, wi constitution, di citizens dɛn rayt about, yu no, mistek dɛn we dɛn nɔ honest and truthful about, fɔ se na mi du dis, na mi du dat. So those are the things that they need to look into fɔ mek dɛn go mek shɔ se di pipul dɛn we dɛn de sɛn na di polling stations dɛn, dɛn de du dis nɔto based on political, yu no, affiliation. Dɛn de du am mainly bikɔs dɛn wan sav Sierra Leone ɛn dɛn want fɔ si se wi democracy, wi de rɔn am to di we aw wi sɔpoz fɔ rɔn am, so dat ɛvribɔdi, yu no, in yon vot, dɛn de kɔnt am. Dɛn pipul dɛn ɔlwez lɛf dɛn os wit di op se, "A de go vot. Yu no, na dis pɔsin a dɔn mek ɔp mi maynd se a de vot fɔ." Yu no, wetin yu de du to wi ilɛkshɔn prosɛs, yu de privɛnt dɛn fɔ mek dɛn go bak di nɛks tɛm when there is time to vote, dɛn go se, "Yu no wetin a de go vot fɔ? Mi vot, a nɔ ivin no if dɛn de kɔnt." Yu no, those mixed feelings, i nɔ gud during di tɛm we wi de tray fɔ gɛt lidas dɛn na wi kɔntri we wi no se dɛn go kam, dɛn du sɔntin rayt. So definitely lɛ dɛn luk into the training, yu no, aspect of things, and then dis kɔmishɔna rili nid fɔ go. Dat na di stetmɛnt a go kɔntinyu fɔ se throughout mi yon submission. And then the other thing here, wi dɔn de tɔk abawt, yu no, the president having too much power na wi kɔntri. It is where the problem is, and the problem is wi kɔnstityushɔn gɛt fɔ chenj in order fɔ privɛnt sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya so. The police has to be sɔntin we no prɛsidɛnt nɔ ivin nid fɔ tɔch. Bikɔs wi de tɔk abawt wi criminal justice system na di kɔntri, yu no, ɛnibɔdi du sɔntin rɔng nid fɔ bi accountable for in actions, and nobody is above the law. There is no sacred cow, as di prɛsidɛnt de ɔlwez tɔk. Bɔt way mek sɔm pipul dɛn, wi de si dɛn, dɛn de du sɔntin rɔng, and then they don't take action to terminate them or actually get rid of them? You know, get rid of them or make them pay for their actions. You know, but you know what? Egen, yu de tɔk am se, bikɔs na in apɔynt am, so i fil se i nɔ nid fɔ du ɛnitin. So i de tek am se dis pɔsin fɔ de on in say. No, I think these are the ones that we need to really continue to talk about. And the parliament need to step in and start saying, "You know what? No, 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 dis dɔn apin. This is it." Naw wi bin apruv dis nomination, bɔt wi biliv se if wi kɔnstityushɔn rili de in the right way, dis na sɔntin we wi fɔ tray fɔ gɛt out of the way, yu no, bifo di nɛks ilɛkshɔn de kam. So palimɛnt, if una de lisin, these are the things that you should be questioning. Yu nid fɔ kwɛstyɔn tins lɛk dis we yu no se i de afɛkt wi democracy na di kɔntri. Yu no, ɛn wi nid balance of power na da kɔntri de. You know, the judiciary should be independent. Yu no, nɔto ɛvritin nɔmɔ na di executive branch na in de dil wit stɔf. Yu no, so we dɛn tɔk abawt policy making, make policies that's gonna benefit the ordinary Sierra Leonean, not those ones that are up there, because they don't care about the citizens. You know, it's just a shame, I have to say. And believe it or not, some people may have a different take on this compared to mine, but this is my take. You know, because Salone, there's so many things going on, and every day we talk about it. It seems like nobody wants to acknowledge the fact that this is wrong. We should not be dealing with issues like this. Every day na something to deal with, with constitution. Whatever you say, When you go up, you go down. You dey kam rayt bak to di stetmɛnt about changing our constitution so dat i go rili fit wetin nid fɔ apin na da kɔntri de. So wi de op se di prɛsidɛnt luk into dis rayt naw ɛn se, "You know what? No, sir, you don't fit to serve this because, you know, what happened should not happen." You know? And they need to go answer what happened in parliament as to aw dɛn mistek dɛn ya so apin. Lɛ dɛn bigin de ansa kwɛstyɔn dɛn as to wetin mek sɔm ɛrɔ dɛn de apin ɔnda dɛn yon wach, ɔnda dɛn yon administreshɔn, bikɔs na dat na di onli we wi go si se tin dɛn go apin di rayt we na wi kɔntri. Wit dat, a de op se wi 2023 ilɛkshɔn, i go bi fia. Yu no, fia. Wɛn a se fia, lɛk nɔbɔdi nɔ fɔ fil lɛk se, we a vot, mi vot nɔ de kawnt. Yu no, di so-called, yu no, ɔpozishɔn dɛn, tin dɛn we dɛn nid fɔ vɔys ɛn bi kɔnsan abawt, na in dis. Bɔt if una sidɔm te di tɛm kam, dɛn we di tɛm kam, we dɛn go vot, afta votin, dɛn una wan tɔk. You have to speak before something goes wrong. You have to be proactive. Don't wait until things happen, then you want to amend the problem or you want to cause chaos when we don't need chaos in Sierra Leone. What we need is development. So a go lɛf am de wit di op se Salon go ste strɔng ɛn wi go kɔntinyu to stay tough and voice out tin dɛn we wi fil se i nɔ de go rayt, yu no, so dat dɛn go chenj am. Dat na mi tɔk fɔ tide, ɛn a op se da hashtag i stik wit dɛn. Thank you very much. Have a good night. Thank you very much, Doctor. Dat na Dr. Isatou Kake Jalloh in yon sɔbmishɔn fɔ tide. Lɛ wi kam wit Usfriend. Lɛ wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi. Welcome on board, Usfriend. Yu gɛt di platfɔm. Yeah, thanks very much, Triple A, for giving me the platform. And thanks to all our listeners and viewers dɛn, and thanks to Dr. Kake and Mr. Usman Tolly for the contribution, and thanks again for your own effort for bring this. I'm looking at this second half of this election issue afta dɛn dɔn go se dɛn dɔn mek four-man committee fɔ luk into the ethics. Mi, a de luk at dis pɔynt se na tin dɛn we na phases of this election process we NEC nɔ bin ebul fala. Bikɔs in any election, bikɔs wi no se dɛn dyuti na fɔ promote voter education, ɛn dɛn de pripia, maintain di process, dɛn gɛt da periodic we we dɛn de chɛk, dɛn gɛt dɛn fɔ update electoral rolls, quite a lot of tin dɛn, supervise di nomination process, ɔl dɛn tin dɛn de. Ɛn dɛn i de tɔk ɔf di ilɛkshɔn fɔ bikɔm a legislative election. Dat na di final outcome. So, bɔt we wi luk se di phases dɛn we dɛn nɔ bin kɔva, bikɔs yu de fɔs tink ɔf pre-voting, dat na bifo yu de vot. Dɛn yu kin gɛt di voting process itself. Ɛn dɛn yu gɛt di pɔynt we yu de kam naw se na post-voting. Ɛn na afta ɔl di votin naw, wi kɔntinyu elections, pipul dɛn de agyu, all those things. So naw di process dɔn rich because of the starting process nɔ go wɛl, ɛn naw i de bikɔm wherein credibility dɛn nɔ kam gɛt am in terms of pipul dɛn we bin de put an pan di ilɛkshɔn process dɛn ya, de spɔnsa nyu fɔ lɛ dɛn go du tin dɛn fɔ go fayn. So bikɔs ɔf dɛn tin dɛn ya, dɛn dɔn mis di fɔs wan. So naw pipul dɛn de agyu, di APC dɛn de kam, ɛn dɛn yu gɛt SLPP, pati dɛn we involve, dɛn de agyu ya bikɔs dɛn tri phases dɛn ya, dɛn nɔ go wit dɛn properly fɔ lɛ di outcome we na di post-election process naw, i dɔn kam awt at a point where dɛn gɛt fɔ go, dɛn de go bak to ilɛkshɔn, ɔ dɛn de mek a commission, all those things. So di ethics point. Ɛn dis ethics we na dɛn behaviour, i gɛt difrɛn we bikɔs di valyu we dɛn bin fɔ dɔn valyu di ilɛkshɔn, na in go gi dɛn di we we dɛn go endeavour, aw dɛn go ebul divɛlɔp. Dɛn de refine, di kayn ɔf refinery process. Aw dis refinery process de bigin, di guidelines we EU bin gi dɛn de ɔnda, dɛn dɛn bin involve di bodies dɛn we na di stakeholders dɛn, security, police, and so on. So ɔl dɛn tin dɛn, yu fɛn ɔt se di valyu, i nɔ ebul bring da integrity fɔ lɛ dɛn go diliva am in di we we pipul dɛn go fil se na integrity. Bɔt i de bikɔm clouded, we wi de si se dɛn de se di integrity de, bɔt bikɔs ɔf wi de si sɔntin we i nɔ transparent. Ɛn na de EU bin ol abawt transparency. If wi si, wi nɔ si. Sɔm man dɛn de ayd. All those kind of things. Dɛn de bring eria dɛn fɔ kɔnvins wi in mathematical process. So yu si di morale we dɛn bin fɔ dɔn gɛt, aw fɔ dil wit dɛn tin dɛn, ɛn dɛn us prinsipul dɛn we dɛn fala. Dɛn fala di EU dɛn guidelines, ɛn dɛn dɛn go wit di akt we dɛn gɛt as a commission, we dɛn de du dis process. Sɔm ɔf dɛm, dɛn chenj di words, ɔ sɔm ɔf dɛm, dɛn reword am fɔ lɛ i go fit in, ɔ sɔm dɛn jɔs ignore dɛm. We dɛn avɔyd, ɛn da avoidance, na in de bring insecurity we dɛn de fes. So if aks dɛn tin dɛn, aks di prinsipul dɛn ɛn fala dɛm, ɔ na bikɔs ɔf honesty nɔ de, so dat di prinsipul dɛn nɔ bin fala. Bikɔs na in go bring di sitizin in rayt, we na in franchise, lɛ i go ebul go vot, bikɔs yu dɔn pripia am wɛl, i no aw fɔ vot, i sabi in rayt, i sabi in tɛm we i de go de, i sabi aw fɔ yuz di tɔmb, ɔ if na pɛn ɔ pepa ɔ pɛnsul, ɛniaw, so dat i go ebul vot. Fɔ ɔl dɛn tin dɛn ya de kam to we wi de si se di institution dɛn sɔmtɛm dɛn gɛt fɔ ɛp, wherein dɛn go de fala certain principles dɛn we de within, ɛn dɛn di external factors dɛn naw we de kam wit principles lɛk di EU, dɛn kam gayd una. Because of why? Dɛn dɔn fɛn awt se frɔm tɛm ɔf 1950s, 70s, dɛn dɔn gɛt decolonization. Dis decolonization we wi dɔn gɛt naw, i dɔn sweep across. Ɛn da process de, pipul dɛn bikɔm so much excited, dɛn gladi, happiness. So dɛn se naw wi de bigin gɛt democracy tru ilɛkshɔn. So dat becomes, wi dɔn bikɔm decolonized. So wi de put dis process togɛda so dat wi go ebul fɔ gɛt pɔlitiks we go mek pipul dɛn layf fayn. Bɔt yu fɛn awt se na political instability kam bikɔs ɔf ɔl di ethics ya. Pipul dɛn nɔ de tek ɔp di responsibilities as di conscience we de within dɛm fɔ se na dis wi gɛt fɔ du. So at the choice of di pipul dɛn we dɛn go gɛt fɔ chuz, dɛn go chuz di we we dɛn gɛt fɔ du, ɛn na in go bring honour ɛn rɛspɛkt to dɛm. Na in encompass di ethics, we di ethics of the leaders, di ethics we ivin di voter, i no in yon ethics, in rayt, bɔt na yu gɛt fɔ kam tɛl am, we na di process, we na di pre-voting. Ɛn dɛn we di voting process de go, yu gɛt fɔ luk naw wetin yu gɛt fɔ involve. Na de dɛn bring fɔ wi. Mi go mek am in a figurative way na ya. Bɔt dɛn de tray fɔ tɛl wi se di maths we dɛn du 0, dɛn 4, dɛn alaw 4 spes, ɛn di 0 na insignificant nɔmba we Mr. Usman de tray fɔ tɛl yu, de put na di kɔmɛnt. Bɔt ya, yu de luk se na lɛk we dɛn de tɔk abawt maths, dɛn gɛt di tɔpik we bin so difficult, dɛn kɔl am substitution reaction. Dɛn de pul a figɔ we i de chenj am fɔ di ɔda valyu fɔ lɛ i gɛt equation. Ɛn yu nɔ de go du substitution reaction fɔ se mek a pul dis a put ya in terms of credibility, in terms of the context we dɛn sho yu aw fɔ du reconciliation. So yu de fɛn awt se da wan de yu de tray fɔ tɛl wi, wi de substitution bikɔs wi de gɛt ɔl dis kayn ɔf tin. Dɛn de bring di tin dɛn we dɛn de tray fɔ sho yu se, o, wi de sho yu maths, wi de kɔnfyus yu with the figures or the processes. Bɔt ɔl kam to di ethics we dɛn de se dɛn de fɛn awt. Bɔt in di findings, dɛn kam awt, dɛn tɛl wi se di procedure we dɛn du, we dɛn fɛn awt se di pɔsin we dɛn du dɛn yon procedure fɔs, dɛn put 4-man kɔmiti. Ɛn da 4-man kɔmiti na within dɛnsɛf dɛn pik, we dɛn se dɛn gɛt expertise knowledge. So dɛn egen, dɛn yon ɔda say naw we di procedural errors dɛn de naw, dɛn se di wan we dɛn bin put to kwɛstyɔn fɔ di wan we na Kabala issue, i dɔn go tipex, we ɛvribɔdi dɔn se se i rɔng. Bikɔs we de sɔntin rɔng, yu nɔ go go chenj am as a tipex, yu go lɛf am lɛ dɛn si am. So, bɔt ɔl kam to ɔl wi de tɔk se, lɛ di gɔvmɛnt, di institutions dɛn, tray fɔ de fala dɛn stɛp ya, bikɔs insay di elections, na in de determine a democratic country. Bikɔs wans di framework ɔf da ilɛkshɔn de kɔmɔt fayn, violence nɔ de, pipul dɛn nɔ go jɔs bikɔm emotional in a different way. Yu si, da euphoria, da emotions de we dɛn de gɛt frɔm each reaction. Bikɔs ɔf each reaction, dɛn dɔn bikɔm used to am se na dis sistɛm ya. If dɛn fɛn awt se di ballot system, dɛn dɛn gɛt fɔ de ɛdyuket di pipul. If dɛn fɛn awt se, dɛn fɛn a process wherein di pipul dɛn, Dɛn no di nɔmba ɔf di vota dɛn se na dis ɛdyukeshɔn we dɛn gɛt. Na so wi gɛt fɔ go wit di nɔlɛj to dɛm. Dɛn gɛt fɔ gɛt ɔl dɛn statistics, wok wit ɔl those things. Dɛn de wok on all these things in the ground. So na in de ɛp dɛm. So we dɛn de go implimɛnt the ideas of voting, dɛn dɛn bigin go to di votin prosɛs, i go ebul fɔ yild sɔntin we i go gɛt little errors because they cannot be perfect at all. I nɔ go gɛt smɔl smɔl agyumɛnt, bɔt pipul dɛn go no dɛn rayt, tink se tins dɛn transparent, ɛn dɛn di accountability naw, i kam to wetin una kam gi. Yu si, bikɔs we una gi am, na in dɛn de si am. But accountability is only going to come when there is transparency. Bikɔs pipul dɛn de si wetin una de briŋ fɔ gi dɛm. Nɔto we yu kam, yu muv dis kɔna fɔs. Dɛn bigin de luk, e, usay da man pas? I ɔlso win sɔntin. He's bringing something which is essential. Bɔt dɛn gɛt fɔ si yu tru each process. If the luggage is heavy, dɛn go kam alɔng, ɛp yu kam alɔng. So dat dɛnsɛf go no dɛn yon rules. Na in na di interrelation we dɛn tin ya dɛn gɛt fɔ de du. Ɛn dɛnsɛf, dɛn gɛt fɔ de gɛt constant training of aw pipul dɛn de go. Jɔs lɛk dɔkta bin de se bɔt pipul dɛn tek dɛn vow ɛn ɔda tin. Bɔt i gɛt fɔ kam to effectiveness, we dɛn go put di lɔ, ɛn dɛn yu kam to fɔ se, yu de se na limitation ɔf dɛn rayt bikɔs ɔf yu de put lɔ we di lɔ we yu put, i de infrinj dɛn rayt. Bɔt yu go onli se di infringement, i nɔ de kam we da limitation ɔf da rayt de we yu de put, yu de put am in the positive way. Bɔt wans yu put am se di limitation se di lɔ se a lɛk dɛn brok bɔks, the rest of it should remain. Bɔt di ɔda lɔ se yu gɛt fɔ du a re-election. So na dis di ɔda pipul dɛn go dɔn ɔbzav se dɛn lɔ ya una put, wɛl, na dɛn wan ya wi ɔndastand. Na frɔm dis wi put togɛda se wɛda i bi se, di wan we tɔk bɔt credibility, na in wi de go wit, nɔto di wan fɔ se because of the number of boxes dɛn. Yu si, yu nɔ go to di maths we yu nɔ rich to di solution we yu pul di maths. Se we pas 8, if na 2 pwɛl sɛf, wɛl, dɛn sɔpoz fɔ kɔnt ɛn go ahead. That is not the maths. Yu nɔ fɔ du am bikɔs there is a pinch of unrefined thing de. Yu gɛt fɔ rifɛn am so dat yu go go di nɛks stej we di pipul dɛn kam fɔ vot. We in the end, dis nɔ go kam bi. In other words, bikɔs yu fel di fɔs prosɛs, naw di post-voting de gi yu drɔ drɔ. Yu de yuz all sort of explanation, figurative wan dɛn. Yu de briŋ am in dis fɔm. So yu de fɛn ɔt se i de gi dɛn prɛshɔ. Dɛn de in two storms. The storms of the two leaders, di tu pati dɛn, dɛn gɛt di stɔm bak we de bifo dɛn, we na di sitizins. Ɛn dɛn di wan we de biɛn dɛn naw, we de push dɛn fɔwad, dɛn na di EU. Bɔt EU nɔ kam push dɛn fɔ go du dɛn dyuti bikɔs dɛn de sho dɛn bak we dɛn nɔ de tɔn fɔ si wetin dɛn de nid fɔ lɛ dɛn go du dɛn. Bikɔs na in pɔsin de du fɔ yu we i de push yu fɔ go. Yu gɛt fɔ no aw i de sho yu di dayrɛkshɔn. Bɔt na da wan de a biliv se di lida dɛn gɛt fɔ tray tek to consideration, na in go ebul ɛp. Lɛ i nɔ de bi a repeated form, a tradition we nɔ de ɛp wi. Bikɔs ilɛkshɔn na di men tin. Bikɔs na frɔm de we pipul dɛn dɔn si se dɛn democratic rayt, di wan dɛn we una ilɛkt, ɛn dɛn de gɛt breakaways, we dɛn de bigin de du dis ɛn de du dis. So yu si, di vayolɛns, i de kɔntinyu. Sɔntɛm nɔto physical way, psychological way. Dɛn leta naw, bikɔs yu nɔ kɔnten am, i de erupt to ɔda tin dɛn we dɛn kin si pan satin eria we dɛn de bɔn so, drɔ so. Bɔt dɛn nɔ fala di prosɛs. Dɛn gɛt fɔ de identify who are they in the community that are this. Wi gɛt fɔ ivin go tɔk to dɛn, wi as NEC. Wi gɛt fɔ de identify dɛn, dɛn wi gɛt fɔ de tɛl di pati dɛn bak, lɛ dɛn de tich, lɛ dɛn de sho aw dɛn vota dɛn, dɛn gɛt fɔ de go vot, ɔndastand am, ɔ wi mek am easier method, wi review the method of voting. Na da wan de mi go gɛt fɔ se, because there is quite a lot to it. Bikɔs wans dɛn tin ya dɛn misin, na ɛnitin, una nɔ de involv dɛn, una jɔs de kam ɔp wit ideas, una nɔ de aks. Lɛ una tray no wɛda na di ples dɛn. Una se nɔmɔ, wɛl, wi lɛf am gi dɛn, di ɛdyukeshɔn we dɛn, bɔt that is the duty bak we yusɛf gɛt. Bikɔs na fɔ dat yu de bɔjɛt ɔl dɛn tin dɛn de. Di ɛdyukeshɔn nɔ fɔ bi sem, bikɔs we yu gɛt void vote, lɛk aw yu tɔk am, na bikɔs ɔf di pipul dɛn nɔ ɔndastand fɔ vot. Wi nɔ fɔ de gɛt void vote. Ɛn pipul dɛn, way dɛn nɔ go vot? Na it's an area we yu gɛt about 6,000, which about 22%. So yu 1,000 sɔmtin. Yu gɛt fɔ aks way dɛn nɔ de vot. Yu nɔ go se go aks dɛn, na dɛn rayt. So yu gɛt fɔ kwɛstyɔn yusɛf way dɛn pipul nɔ kam ɛksasayz dɛn rayt. So all those kind of things. Na transpɔt, ɔ na fia, ɔ na pipul dɛn nɔ bin jɔs want fɔ vot. Ɔ yu de si tin dɛn midia naw, se, o, wɛl, ɔntil na de dɛn de du di maths naw fɔ lɛ wisɛf go du di vot, wi de mek atɛnshɔn. So yu gɛt fɔ fɛn ɔt ɔl dis tin bifo yu go se, a de go kɛr bɔks dɛn fɔ go vot. It's expensive. Usay pipul dɛn dɔn kɔmɔt? So dɛn gɛt fɔ mek use of the value of the expense we dɛn dɔn put de, dɛnsɛf, dɛn yon knowledge and time. Bɔt knowledge and time, i kam to if dɛn bin yuz am in a way we bin useful. But the knowledge and time was busy in that policy, that soft area. Dɛn nɔ bin de tray fɔ no di heartbeat we dɛn go no logistic, location of a polling station, all those kind of things. The statistics of security. Dɛn se dɛn fɔ no, dɛn sitizin dɛn no, dɛn si am se dɛn rɛdi. Dɛn nɔ de si no tension. Dɛn yu gɛt fɔ go naw fɔ go put yu mek. If yu ivin gɛt fɔ rivyu di det, yu gɛt fɔ de du am. Una gɛt fɔ de put dɛn tin dɛn ya de. Bɔt wɛn una de si di det, na so una de pripia. Una nɔ de wet te tɛm de go, tɛm de go. Una nɔ de procrastinate reality of implementation, development of the day. Thank you very much for giving me the platform. Let God mek wi lidas dɛn heed to this. Let God help we all. Thank you again, sir. Thank you very much, sir. Thank you very much, us frɛn. Yes, sir. Wi want fɔ se thanks to us frɛn, to Dr. Isatou Kake Jalloh ɛn to Usman Tolly fɔ dɛn yon submission tide. Yu stil gɛt sɔntin fɔ ad, ɔ yu gud wit wetin wi dɔn le na tebul? 232 7899 0991, dat na WhatsApp. 1 646 610 3107, dat na United States. 44 739 803 0402. Dat na United Kingdom. If yu de wach na Facebook, luk na di skrin, yu go si di grin, na de di nɔmba dɛn de. Ɛn if yu de wach na YouTube, it is not live fɔ yu fɔ kɔl se yu wan bi pat ɔf di program. If una tink se wi dɔn du wɛl, dɛn in di nɛks 5 minit, di fon layn go klos ɛn wi go pripia fɔ tumara. Wetin wi go le na di tebul. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Dis na Rahim Kamara, de kɔl frɔm Spain. 3 minits, sa. Okay, thank you very much for giving me the platform, brɔda. Brɔda, mi na wan, di fɔs tin we a wan se, ya, mi a de beg wi Sierra Leonean dɛn, ɛvribɔdi, lɛ wi luk di pipul dɛn we wi de put na pawa. Nɔto pas pati ɔ ethnicity ɔ dis ɔ kɔla ɔ ɛnitin. Duya, we yu si da kɔntri de, wi de sɔfa lɛk aw wi de sɔfa so de lɛk tide, na bikɔs ɔf wi yon choices, wi. Na wi put dɛn de, wi. Na wi de kɔz ɔl dis prɔblɛm bay wisɛf. Bikɔs dɛn nɔ ivin kia egen. Luk yu vidio we yu put, dis trajɛdi we wi gɛt a couple of days ago, nɔ ivin 2 wiks. Dis faya na Wellington. Motoka dɛn stil de tɔn na da ples de. Yu fil se if na rispɔnsibul pipul dɛn wi gɛt, dɛn nɔ fɔ dɔn put sɔntin in measure we dan de nɔ go ɛva ripit? Bɔt dɛn nɔ ivin kia egen. Bɔt bifo dat, dɛn de go na televisions and radio stations, de tɔk fɔ lɛ dɛn gɛt international recognition. It's sad. Duya Salon pipul, a beg, lɛ wi mek di rayt chɔys. Palimɛnt o, kawnsil o, dɛn ɔnɔrebul, dɛn ɔl. Lɛ wi chuz di rayt pipul dɛn. Duya, mi na mi yon kɔntribyushɔn dan de. Thank you very much, my brother. Thank you very much, Rahim. Michael Coker se di SLPP ɛn di wan dɛn we de bifo na di pati. Fast fast wan, dɛn de bikɔm tin we nɔ fayn. Oke. Salon, wan wi gɛt. I jɔs sad se pipul dɛn kam, dɛn mit di tɔpik, dɛn tink se na opposing factor na in de na ya de tɔk. De gi kɔmɛnt, una go polis. Sad. Really sad. Jɔs lɛk aw a stat tide se, sometimes you just wonder. You just wonder. Yu jɔs wɔnda se na di Salon dis we wi lɛk o. Salon dis. Lɛk wi kin se gbim gbim. Salon fɔ ril we wi lɛk. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yɛ, mi na MOB. A de kɔl frɔm China. 3 minits, sa. Yeah, thank you very much, Triple A. A jɔs wan tɔk smɔl tin ɔn dis Koinadugu outcome of di kɔmiti we dɛn sɛt. Yu no, Sierra Leone, a nɔ no wetin na di prɔblɛm. Sierra Leoneans, wi nɔ de aksɛpt di wrongdoing. Wi ɔl no se dis ishu we apin na Kabala, ɔl ripɔt we kam awt, independent observers dɛn, new ɛn ɔda pipul dɛn, dɛn ɔl dɔn kam awt wit dɛn ripɔt tɔk se di figɔ dɛn chenj am. Bɔt yet stil, NEC put on a defense. Dɛn dɛn sɛt a kɔmiti. How can you set a committee, internal committee fɔ ɔdit unasɛf? Come on, mi, dɛn tɛl mi se fɔ ɔdit misɛf, dɛn yu fil se a go tɔk sɔntin we bad bɔt mi? Especially we ripɔt dɔn kɔmɔt se mi, dɛn nɔ gɛt kɔnfidɛns ova mi. Yu no, ɔlman no se EU dɔn pul ripɔt we tɔk se pipul nɔ gɛt no trɔst in NEC egen. Dɛn da sem NEC, na in kɔndɔkt internal audit. Yu fil se dɛn go kam awt wit ɛni ripɔt we go damp dɔŋ dɛn credibility? They can't. Dɛn go go ɔl kayn we fɔ difɛnd dɛnsɛf. Da wan de, ɛvribɔdi nɔ styupid wit da wan. Ɛvribɔdi we de tink, dɛn no se NEC nɔ go ɛva kam awt wit ripɔt we de go agens dɛn. Come on. Bɔt a nɔ no way pipul de tray fɔ styupid wi. Mi, na dis na mi men prɔblɛm. Dɛn fil se we are stupid. A lisin to Christopher A.A. Jones na 98.1 with confidence. Di man de tɔk wit kɔnfidɛns. I nɔ de ivin mɛmba sɛf se Gɔd de. De tɔk se di staf we dɛn rikrut, i put 0149. Eba, we ɔl di ɔbzava dɛn we dɛn si di tin, we na 49, we di gay chenj to 149. Dɛn wi tink da wan de, bɔt NEC, wan tin fɔs, ɔlman no se una gɛt bɔku RRF fɔm de. Una kin tek da tin de, una du am, kɔl di ɔda pati ejɛnt we de in sɔpɔt, una du da chenjis de. Te tumara una put ɔn difɛns. Bɔt una fɔm da kɔmiti de, una nɔ ivin kɔl stakeholders, una nɔ kɔl EMBs, una nɔ kɔl di pati invɔlv, dɛn una kam awt wit ripɔt. Dɛn di NEC bɔs se in de kɔnfam, i nɔ de witdrɔ in stetmɛnt, da wan de go bay am. Salon, Salon, wi de rili de go to a we we wisɛf wi nɔ no usay wi de go. Dat mek wi de si ɔl dis tragic tin dɛn we de apin. Sincerity nɔ de within wi. Wi nɔ de du tin dɛn we rayt. Ɛn Gɔd nɔ de api wit wi. Lɛ wi de du tin dɛn we rayt, Gɔd go api wit wi. When something is wrong, lɛ wi aksɛpt se i rɔng ɛn wi rɛdi fɔ kɔrɛkt am. Nɔ de put difɛns. Ɔl dis disasta dɛn we de apin na sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya. Honestly. Duya, wi Sierra Leonean dɛn, lɛ wi de chenj. Lɛ wi tray fɔ lɛ wi chenj wi attitude. This is too much fɔ wi. Thank you very much, Triple A. Thank you very much, caller. Omar go bi wi las kɔla fɔ tide. A wil jɔs bring Omar. Yu gɛt 3 minits, sa. Thank you very much, Triple A. This is sad. Let me tell you. Dɔk dɔn tɔk, Mr. Tully dɔn tɔk. Di ishu na Sierra Leone, until wi chenj, wi overhaul the constitution of it completely, the whole thing, everything. Triple A, rayt naw, wi de kɔl yu CEO. Yu go gladi tumara fɔ lɛ wi kɔl yu dull boy? Nɔ. Maada Bio, dɛn de kɔl am Supreme, dɛn de kɔl am Head of State, dɛn de gi am dɔktɔ nem ɔl we i nɔ deserve. Yu fil se Maada Bio go du ɛnitin, go chenj ɛnitin fɔ tek dɛn pawa? Yu sho mi ɛni human being. Yusɛf sɛf. Wi si wetin Donald Trump bin de du. Bɔt bikɔs ya dɛn gɛt tin dɛn in ples, we i de du tin dɛn, dɛn go na kɔt, either di opposition de tek am na kɔt ɔ gɔvnɔ dɛn de tek am na kɔt. Kɔt de tɛl am se, nɔ, nɔ, nɔ. Yu nɔ gɛt rayt fɔ du dat. Dat nɔto yu yon ples. Wi si wetin i bin de du wit during the Ebola, Gɔvna Cuomo. Gɔvna Cuomo tɛl am, i se, dis nɔto king land we yu go sidɔm ɔn du tins. Dɛn go na kɔt, dɛn tɛl am se, nɔ, yu stɛp yu yon boundary. Bɔt dat nɔ de na Africa. A nɔ no, maybe South Africa, bikɔs dɛn lili bit ova wi. Bɔt a nɔ si, ivin na di Sub-Saharan, di sub-region, ɔl di prɛsidɛnt dɛn de na king ɛn Pharaoh dɛn. Diktetɔ dɛn na dɛn de de. Na wetin dɛn want, na in fɔ apin. A nɔ fil se dis pattern go chenj, bikɔs di rizin being, wi Sierra Leoneans, wi nɔ, sɔmbɔdi jɔs tɔk am. Bɔt lɛ wi nɔ de tɔk am nɔmɔ bikɔs wi de tɔk am naw bikɔs ɔf we na dis pati na in de. Lɛ wi tɔk am in overall to wisɛf sɛf. If wi na APC sympathizer ɔ SLPP sympathizer, wi fɔ ebul fɔ luk wi yon pati ɛn tɔk se, na mi pati dis. Bɔt i nɔ gud wetin una de du. Triple A, yu nɔ go ɛva gɛt ɛni SLPP man rayt naw we go tɛl yu dat. Oke? Tide, tide, a go put mi layf dɔŋ. APC tek ova 3 years from now or 2 years from now, dɛn nɔ go chenj dis kɔnstityushɔn. Dɛn nɔ go amɛnd am. Yu no way? I fit dɛn kɔmfɔt. I fit wetin dɛnsɛf gɛt fɔ de kam du. Yu fil se if dɛn amɛnd am, dɛn chenj di ol tin, i tek pawa kɔmɔt na dɛn an, pawa go to di pipul dɛn, dɛn go du wetin dɛn want du? Nɔ. Dɛn bin de de fɔ 10 years. Dɛn nɔ chenj natin. Dis man nɔ gɛt fɔ du ɛnitin. Dis gay, wetin i de du? I de pik ɛn chuz. I de go arawnd, i pik wan, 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 wan tin. Dɛn dɛn tinap wit in vuvuzela, dɛn de ala. Yu si wetin wi de du? Wi chenj di death penalty. Nɔ. Dɛn nɔ de chenj wetin min. Parliamentarian dɛn fɔ go na palimɛnt wit klin an. No handcuff nɔ de biɛn dɛn. Bɔt dɛn ɔlrɛdi gɛt handcuff. Na wan ɔf di clause dɛn insay di kɔnstityushɔn we se if yu go agens pati ɔ yu spik agens yu pati, da pati gɛt rayt fɔ rimuv yu. So aw parliamentarian go spik? Aw i go du sɔntin? Wi jɔs si Steve Bannon, Donald Trump, wan ɔf in gay, we Congress ol am contempt bikɔs dɛn kɔl am, i nɔ go. Aw mɛni pipul dɛn we palimɛnt dɔn kɔl na Salon we dɛn nɔ go? Dɛn de tinap, dɛn de pul former Minister of Information, Lands. Nɔto pas we di Attorney General tɛl am se go, we dɛn pipul dɛn de de kɔl yu. If na ples lɛk dat we i kres, Steve Bannon, na in dɛn ol so contempt. Nɔto kɔt ol am o, na Congress ol am. Wi nɔ gɛt dat. So wi nɔ gɛt pipul dɛn, bɔt we yu se, o, nɔ bring APC kam insay, na di sem pipul dɛn, dɛn pipul ya, dɛn dɔn tek wi we nɔ de na pati lɛk ambɔga, lɛk se wi de na sɔm gril, we dis kam, dɛn flip wi di ɔda we, we di ɔda wan kam bak, dɛn flip wi di ɔda we. Dɛn ɔl de akt di sem we. Di wan dɛnsɛf sɛf naw we de tɛl wi tide se dɛn wan fɔ bi honest enough ɛn aksɛpt. Way dɛn nɔ bin tɛl dɛn yon pipul dɛn 3, 5 years ago se una aksɛpt di rɔng we una de du? Way nɔn ɔf dɛm, bikɔs i dɔn te we a de lisin to yu, way nɔn ɔf dɛm nɔ bin kam ɔp ɛn se, yu no wat, mi pati rili de du rɔng? Way dɛn nɔ bin dɔn amɛnd di kɔnstityushɔn we dɛn west $8 million ɔf wi yon mɔni, US dollars? Mi pati rili de du rɔng. Way dɛn faya sitting president? Na di sem pipul dɛm. APC kam tumara, dɛn go du ɛvritin we dɛn wan ya sɛf de du. Na dɛn pipul ya dɔn tek wi di masses dɛm. Dɛn nɔ kia. Maada Bio nɔ kia. Luk at sɔntin we de go ɔn na social media rayt naw. We Umar Fofana de intavyu Maada Bio, i de aks am bɔt da ledi we i faya. Maada Bio de kwɛstyɔn di gay se if di gay piti am, if di gay kia bɔt in wɛf. I seems lɛk se di gay onli kia bɔt di uman we dɛn sɔspɛnd. If di gay kia bɔt in wɛf. Yu si di kayn bɔt Maada Bio nɔ kia bɔt wi. Ernest Bai Koroma nɔ bin kia bɔt wi ida. Bikɔs i nɔ du ɛnitin we fɔ slak ɔl dɛn tin ya we wi de kray fɔ. So i bin de de fɔ 10 gud years. I bin fɔ dɔn amɛnd dis kɔnstityushɔn, chenj di ol tin, chenj ɛvritin we de go bad. I nɔ du ɛnitin. Naw wi sidɔm de kray fɔ Maada Bio. Maada Bio nɔ gɛt fɔ du am, ɛn wach. Lɛ Gɔd gi mi ɛn yu tu lɔng layf. If SLPP nɔ de na pawa, when APC become in governance, SLPP, di sem tin. Yu go si we SLPP naw, da sem man we tɛl yu tide se go polis, i go tɛl yu se na so dɛnsɛf bin tɛl wi. Da man bin tɛl wi se go polis. Na da slogan de na in dɛnsɛf de go wit. A dɔn yɛri da wɔd de bɔku bɔku tɛm. Ɛnitɛm we Maada Bio du sɔntin, we pipul dɛn kɔmplen, mi, a dɔn put tɛks na wan ɔda forum we a put sɔntin bɔt wetin Maada Bio de du rayt naw. Na di sem baktɔk misɛf gɛt to wan ɔf di pipul dɛm, se go polis. So dɛn tu pipul ya, na di sem pipul dɛm. Bɔt di sad pat, wi brɔdas ɛn sistas dɛm we bilɔng to dɛn tu kɔla ya, na dɛn na di sem wan dɛn de kɔntinyu de tɛl wi se, e, lɛ wi bi ɔnɛst to wisɛf, bɔt dɛn nɔ ɔnɛst. Di sympathizers ɔf dɛn tu kɔla ya nɔ ɔnɛst. Bɔt na dɛn na di sem wan ɔltɛm we dɛn kɔl, lɛ wi bi ɔnɛst to wisɛf. Lɛ dɛn pipul ya bi ɔnɛst. Bɔt usay una ɔnɛst? Bikɔs una nɔ de ɛva kɔl ɔf awt una yon pati. Una nɔ bin kɔl una yon pati dɛn, dɛn way dɛn naw nɔ gɛt fɔ kɔl ɔf dɛn yon pati? Nɛks ia ɔ 2024, yu go si we SLPP, na dɛn go tek APC dɛn stand. If APC win, yu go si aw wetin dɛn go de tɔk. Na dɛn sem wan go de kam bak de se, whoever dat prɛsidɛnt de bi, dis prɛsidɛnt nɔ ɔnɛst, i nɔ de tɔk di trut. Way i nɔ go jɔs kɔmɔt klia? Na di sem tin dɛn we a de tɔk bɔt dis. Na di sem tin dɛn we asɛf bin de tɔk bɔt dɛn dɛn de. Di sem pipul dɛm, dɛn dɔn tɔn wi to ambɔga. We dɛn wan kam, dɛn flip wi dis we. Wi nɔ dɔn fɔ kuk yet na di gril. Wi stil rɔ. Dɛn jɔs de flip wi ɔp ɛn dɔŋ, ɔp ɛn dɔŋ. We yu tɔk, dɛn se nɔ bring dat egen. Na ol tin. Wɛl, wetin istri de fɔ? Wetin istri de fɔ? Thank you, mi brɔda. Thank you very much. Lɛ wi go slip. Yeah. If yu dɔn de fala wi, yu go mɛmba se wetin a kin tɔk na ya se di wan dɛm we de sɔpɔt dɛn pati dɛm, na dɛn nid fɔ bigin fɔ spik ɔp, spik ɔp, ɛn se yɛs, dis nɔ kɔrɛkt. A, B, C ɛn D nɔ kɔrɛkt. So dat tin de mek am izi fɔ mek wi ɔl ebul aydɛntifay wisɛf fɔ jɔs spik ɔp for the love of Sierra Leone. Bɔt unfortunately, we i kam to sɔntin, na fɔ pɔynt finga. Ɛn mi, we pɔsin kam se, "O, una nɔ bin de tɔk trade," nɔ miks mi de. Bikɔs a bin de tɔk trade, a go tɔk naw, ɛn a de tɔk naw fɔs in advans fɔ di tin we nɔ kam yet. But we hope for the best for Sierra Leone. That's why we're speaking up. At least, ivin if natin nɔ chenj, pɔsin stil nɔ go kam tɛl mi se, "Bɔt wetin trade bɔt dɛn du am, wetin una tɔk?" I nɔ go kam mit mi naw se, "We dɛn bin faya Sam Sumana, wetin una tɔk?" Na ya? Dɛn yu nɔ bin sabi wi. A se sɔntɛm de, jɔs dɛn dez ya, a de go tru sɔm ɔf tins dɛm we wi bin dɔn post na ya. A de go tru am, a de si tins dɛm we, di nem dɛm we wi bin dɔn kɔl awt, tins dɛm. Ay! A de luk am naw, a se, "Waw." Di wan we Mark de tɔk so, na bin di town hall mitin. Misɛf wach da vidio de. Mebi tumara a go tek tɛm mek lɛ wi si da pat de fayn. Nɔto pan di program o, na Facebook pej. Na di town hall mitin. We, a tink yusɛf dɔn si di vidio we Umaru Fofana de aks prɛsidɛnt se if i de fil piti fɔ Lara Taylor Pearce. Ɛn prɛsidɛnt se, "Yu de sɔri fɔ mi wɛf?" Ay. Bɔt tumara, yɛs, tumara i go de available. I go de available na dis pej. Bikɔs dɛn kɔt am. We yu si di ful wan, na bin di town hall mitin. Bɔt na aw wi de dɔn ɔltin tide. Wi dɔn tray. Nɔ tɛl wi se wi nɔ tray. Bɔt wi go de bak tumara, ya? Till we meet again tomorrow. Triple A se, tata.